Nĩkwatĩ kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa twĩ wa kyumwa, matukũnĩ 10 mwei wa katatũ mwaka wa 2024. O tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, twatiana wa kyumwa mũvĩtu nakwathie kana tweekĩwa yĩ tũkakomana vano nĩ vo na atongoi angĩ kĩvathũkany'o, namo me vaa nĩmavikie, nĩngũmanenga mwanya ũsethĩa nĩwamamanya masyĩtwa moo, namo nĩmo aaũ na mekaa ata, nĩ kenda ũsethĩa nĩtwalika ĩkũmbĩnĩ twĩ vamwe, tũsisye kana nĩtũvosa mũsakwa ũneenany'a mũnene ũmũnthĩ, o tondũ ũkwona kĩonĩ kwaku, twĩkũlany'a ĩkũlyo, nĩ ĩkũlyo tũũkũlany'a, nĩ na atongoi naku wĩ vo. W'o ũnĩ wa ũlei vaa Kenya, ũlei nĩ opposition, nĩ wĩva? Kĩtumi kya ũkũlya ĩkũlyo ĩsu, nĩtwonete maũndũ ũndũ methĩĩtwe maendee kuma yĩla Raila Odinga, mũtongoi wa Azimio, watangaasie kana nũkũkitĩa mwanya wa Africa Union Commission, kana mwene kĩvĩla wa nthĩ sya ĩlembeta ya Avilika, AUC, nĩ kana ũteti nĩũendee na kwĩthĩwa ũyongeleka o kĩla mũthenya, maũndũ nĩmaendee na kwĩtha mayongeleka. Na ĩndĩ President William Ruto nake atangaasa nũkũmũkwata mbau na nũendee na ũmũkũnĩa maleve wĩsethĩa nĩwakwata mwanya ũsu. Andũ aingĩ makyona kana vaa aya elĩ nĩmambĩĩe ũkwatana na nĩ mũisyo kwa ngalĩko ya ũlei. Na twĩ o vu, ripoti ya NADCO yavĩtũkĩthw'a nĩ mbunge nĩnenganiwe kũla kwĩ President Ruto na Raila Odinga, na onthe masya nĩ nzeo, yĩ sawasawa, kwoou maũndũ masonge na mbee. Kwoou wethukĩĩsya andũ aingĩ nĩmekwona vaa nĩ ta ve kĩndũ kĩendee na kũua, kethĩwa kĩyaua tene, nĩkĩendee na kũua na mĩtũkĩ nĩkĩũvya, na kyavya, w'o ũlei wĩtha ũilyĩ ata vaa nthĩ itũ ya Kenya? Ndanamba kũlika nthĩnĩ twambe kũneena na atongoi, nĩngwĩtha ndikũeleangya o vanini wĩa wa ũlei nĩw'o ũtonya kwĩtha wĩ wĩva, na vata wa ũlei wa kwa nthĩ nĩ wĩva, na ndiũnenga ngelekany'o sya maũndũ ũndũ methĩĩtwe vau ĩtina. Kwoou lika ĩkũmbĩnĩ wete woni ĩũlũ wa ũneenany'a witũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na o ĩngĩ wĩkũlya makũlyo. Makũlyo nĩmetĩkĩlye kũkũlw'a kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Vau nĩ ũtũma SMS vate ndĩvi, na ũkatũma mbingĩ ũndũ vatonyeka. Na o ĩngĩ nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, twambĩe na Facebook, Mũtongoi TV, twĩ live nthĩnĩ wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube, Mũtongoi TV Soko FM Official, twĩ live nthĩnĩ wa YouTube, na o ĩngĩ nthĩnĩ wa mũtandao wa X, tũatĩĩe vo, tũma ũtũmani waku vo kana ũtweet nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Namba ya simũ yĩ vu kĩonĩ kwaku, nĩngũnenga mwanya ũkũne simũ ĩmwe kwa ĩmwe kĩsevenĩ, wete woni kana ĩkũlyo. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ĩkũmbĩ nĩtwavingũa, tũlike vo, o tondũ tũwetaa, tũpose mũsakwa. Na ĩndĩ atongoi, nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa, na ĩndĩ my friend vaya director, savalĩ wa mbee kũka ĩkũmbĩnĩ, ĩndĩ ti savalĩ wa mbee Mũtongoi TV. Karibu sana, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, kĩvĩla kĩĩ ũkwona kĩ vaa kĩtheinĩ kya seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo, na tũineena nĩwalika kũu oyu, ĩtina wa ndatĩka mbũthũ nũkwĩtha ailika kĩvĩlanĩ kũu, ndũkese ũngũlya ĩndĩ seneta aendie va, nĩwathandĩka studio kũu nũkĩte kwĩkalĩla vau. Seneta, atanamba ũlika nĩenda twambĩe vaya mwiso, kethya mũsyaĩĩsya, mũlilikanie, mũtavye masyĩtwa maku, nue ũũ, wĩkaa ata, nĩ kenda twambĩe. Okay, asante sana, Erastus, nũndũ wa this opportunity. Masyĩtwa makwa nĩtawa Doctor Honorable Damaris Wamaweu, kuma Wote, Makueni County, na yu nĩthũkũma silikalĩ mũvĩanĩ wa KEMRI, vala tũkũnaa ũvoo wa kũresearch ndawa na mowau. Yeah. Aya, ve mũndũ ũkũlya na ũteti, maũndũ ma ũteti, Damaris, no. Nũndũ vaa ĩtwa ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩwĩsĩ, mewa KEMRI, mewa KEMRI nĩkwĩsa ona ta tũneenea ngewa ya ndawa. Kũu kwa malilikanie ngewa ya maũndũnĩ ma kĩũteti, Damaris no. Yeah. Damaris nĩ ndakĩtalĩ wa ndawa, na kavinda ke vau ĩtina, naĩ, kũna ĩvinda ya siasa, na nĩnĩte sema makaunti Makueni, na nĩkwĩthĩwa wĩa andũ ma Makueni kaunti mayanenga, ndiwanĩa kĩvĩla kya mama kaunti, nĩkwasakwaniwe, na nĩkwĩthĩwa Ruto nĩwoonie kĩthito kyakwa, nĩwambĩie tũke tũthũkũme silikalĩ, tũthũkũme mwene nthĩ, and kĩu nĩkyo ngwĩka kwa oyu. Yes. Na ndimũ fail, nĩngũmũthũkũma mwene nthĩ kwa ũw'o. Mpaka ĩvinda yĩla yĩngĩ yũka. For now, nĩ kũthũkũma mwene nthĩ. Thank you. Yes. Aya, ũsu nĩ mũteti nĩweew'a etetea kĩvĩla kya Women Rep kauntinĩ ya Makueni, na kwa oyu ethũkũma nthĩnĩ wa silikalĩ ya President William Ruto. Nĩ ĩvinda yake ya mbee kũka ĩkũmbĩnĩ ya siasa, ĩndĩ ti ĩvinda ya mbee kũka Mũtongoi TV. Nĩkwatĩ twĩthi ũmina. Wĩtha wĩna mĩsakwa yaku, na yĩla yĩngĩ weetwa ũkooka. Nĩ mũvea mũno, Doctor Damaris. Asante. Ndakĩtalĩ Mũinde, ũmũnthĩ nĩna matakĩtalĩ elĩ. Karibu sana. Asante. Nĩasya kwa mwĩthukĩĩsya wĩ vala wĩ, nĩngũetea ngethi sya kyumwa, nesa na ĩva wa kyumwa. Na kyumwanĩ kyu nĩthĩiwe nĩ mũseo, nĩkwatĩ wĩ mũsũvĩe. Na nĩngũthokya ĩkũmbĩnĩ. Nĩasya kwa ala metha ma mbona ya mbee, kwitũ nĩ kũu Masakũ. Na asya nĩthi vaa nĩthanzĩĩti kwitũ vaa kĩma kĩtawa Kyeveti. Nĩasya nĩ wa ward ya Upper Kaewa Iveti. Ku nĩkw'o nĩthaa numĩte. Lakini nasya mũsyĩ witũ wĩ mũnene. Nĩ mũtũi wa seneta kũya Makueni. Ala maye Mbondo, maye Kanga, Kanthuni. Na ala angĩ ma Mbooni East, ala tũnaĩ mathikonĩ ma andi yakwa, kũya Kalawa. Yes. Kũu andũ asu onthe ala metawa Mbaa Ndunyo kana Mbaa Mũasya na andũ maitũ. Kũu twĩ mũsyĩ mũnene. Thank you. Lakini nakala vaa nyie, nĩ wa katĩ, nĩilyĩ katĩ. Ndiengemeaa upande wa silikalĩ. Na ndiengemeaa upande wa opposition. Nyie nĩũngamaa katĩ. Nĩ asante, karibu mwĩthukĩĩsya, wose mĩsakwa yaku. Nĩyũmbanĩtye nose lakwa. Yes. Asante. Good. Thank you mũno, Doctor Mũinde. Mumo, tondũ notavya ũmũnthĩ nĩ na doctors elĩ, na ĩndĩ nĩ na lawyer ũmwe. Karibu sana, Senator. Watinda ata? Ene nthĩ ma Makueni na kũndũ na kũndũ mena mathĩna maingĩ mũno na namba kwĩsĩla vandũ ve na emergency. Wĩthĩa nĩnaseũvya. Ti karibu sana, mbaĩ ĩkwetele, ti mũvea nũndũ wa kũvika ĩkũmbĩnĩ ya siasa, twĩka ũndũ twĩkaa, twĩsĩka nĩtũũvosa mĩsakwa. Aya, na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, asu nĩmo atongoi ala nĩ namo, nĩwamamanya masyĩtwa moo. Twĩ na Doctor Damaris, Doctor Mũinde, na Senator Dan Kitonga Maanzo vano. Wĩthĩa wakũlya ĩkũlyo nĩ wa address. Etha nĩ Senator, etha nĩ Doctor Mũinde kana Doctor Damaris, wĩthĩa maũndũ me sawa sawa. Yu nĩenda twĩambĩĩa, o tondũ notavya ũneenany'a witũ mũnene nĩ ĩũlũ wa ũnĩ. Twĩtha twĩkũlania ĩkũlyo, ũũ ũnĩ wa opposition nĩ wĩva kana ũlei vaa nthĩ itũ ya Kenya? Tũsongete ũu na mbee, nĩnonenga itumi ila situmiwe mũno twĩkũlania ĩkũlyo ĩsu. Na wasya maũndũ nĩ ũndũ methĩtwe maendee, nĩwĩthĩtwe ũyona kĩla kĩendee vaa nthĩ itũ ya Kenya kĩwanzanĩ kya kĩũteti. Na nĩenda kũũtavya kana tũtanamba kwambĩĩa, kwa oyu katiba kaitũ kai na mwanya wa official opposition. Kwa oyu ndwĩvo, kwoou, lakini nĩ wĩthĩĩtwe vo, wĩsaĩthĩa ala mate silikalĩnĩ, mũno mũno ala makothaa kũka namba ilĩ, nĩmo methĩĩtwe mailũnga silikalĩ kũla ĩkwĩtha yĩthi. Na kwoou wĩa mũnene mũno wa ũlei wĩthaa nĩ kũlũnga silikalĩ, kwa ngelekany'o silikalĩ yeeka kĩndũ, na kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, aya ma ũlei mayona kana kĩndũ kĩĩ nĩkĩvinyĩĩe mwene nthĩ, kĩndũ kĩĩ kĩendanĩtye na katiba, kĩndũ kĩĩ kĩyaĩlĩte, wĩthaa wĩa wa opposition kũlũnga wĩsaĩthĩa maũndũ nĩmaendete nesa. Nũlilikana 2018, nĩkweethĩwa na handshake, na kwetha na handshake, maũndũ nĩmeethĩiwe mavĩndũka, na Akenya aingĩ moona kana maũndũ nĩ metu mũno, kwĩ na opposition, kwĩ na mũndũ ũkũmatetea. Akenya aingĩ moona kana Raila Odinga nĩwe wamateteaa, ĩndĩ athengeanĩa na silikalĩ, maũndũ meethĩwa, kana maũndũ mathi ũndũ ene nthĩ aingĩ matendaa. Na yu oyu kĩndũ kĩu nĩkĩkwoneka, kĩneyumĩlya vyũ, ĩndĩ nĩkĩkwoneka ta tũtonya ũthi mũkondo ũsu. Andũ aingĩ nĩmekwona, mũno mũno ala methaa maithũi ma siasa, na Mũinde nũkũũtavya nũndũ twĩ vano nake, nũkwĩtha aikũtavya kana ataalamu aingĩ meona kana ngalĩko ya ũlei na silikalĩ nĩsyambĩĩa ũkwatĩanĩa, na etha ti handshake nĩ ĩsyĩtwa ĩngĩ, ĩndĩ kĩndũ kĩvw'ana ta kĩla twonie kũu, twĩtha twĩkũlany'a maũndũ maingĩ. Kyu kĩu kya thiu, ũnĩ wa opposition nĩ wĩva? Nĩkwatĩ mũsyaĩĩsya nĩwamanya mũno mũno topic itũ ĩla tũkĩtha twĩneenanĩsya vano. Na ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe twambĩĩa, Senator Mbitikile, twambĩĩe naku. Nĩweew'a ũelesyo wakwa na wĩthĩĩtwe siasanĩ sya Kenya kwa ĩvinda yasa, na kwa ĩvinda yasa wĩthĩĩtwe va ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Ve ĩvinda ĩmwe wa declare kana wendeea kwĩkala opposition for now, na wendeea na kũlũnga silikalĩ ya President William Ruto. Ĩvinda yonthe nginya ĩla nĩvalũkya Ruto. Aya, sawa. Nĩseũvya silikalĩ yakwa. Asante. Wambĩĩa ĩũlũ mũno. You, from where you sit, na ũelesyo ũsu nanengane, na ũndũ andũ aingĩ methĩĩtwe mayona, kwĩ mekwasya opposition ndĩ na future, opposition ya Kenya ndĩsa kwĩthĩa yĩ ndũmu, opposition ya Kenya ĩsa ũtethya mwene nthĩ. Kwa woni waku, Senator, na knowledge ĩla wĩnayo na experience ĩla wĩnayo ya kĩsiasa, no ũkatavya mwene nthĩ ũmũsyaĩĩsye Mũkamba, ũkamũelesya w'o ũnĩ wa ũlei vaa Kenya. Twĩweta Azimio vaa twĩneenea ũlei wa nthĩ yitũ ya Kenya nĩ wĩva? Nenda kwasya ĩvinda ĩmwe katika historia ya Kenya, ĩvinda ya Nyayo, ve ĩvinda vatialĩte ambunge thanthatũ ma upinzani. Na nenda kwasya katika katiba keũ, katiba kaitũ yu koosie kuma kũla kwĩ America, ala aingĩ mbungenĩ, ve ala aingĩ mbungenĩ na ala anini mbungenĩ. Yes. Kwoou ala anini mbungenĩ membaa matongoew'e nĩ mũtongoi woo wa ala anini, na ala aingĩ mbungenĩ mũtongoi woo wa ala aingĩ. Na saa ingĩ nũtonya ũseũvya serikali ũkethĩa mũsumbĩ nĩwasumbĩka, na asumbĩka na ala anini mbungenĩ. Kwĩthĩa ala aingĩ mbungenĩ nĩmo mate nake, lakini kĩu kĩkĩkaa America ta yu saa ii nthĩ ya America, mũsumbĩ Joe Biden tiwe wĩna ambunge aingĩ katika Congress kana ĩla ta mbunge ĩla, ta mbunge ya kũu ĩla yĩ nthĩ. Senate, ena namba ĩvĩtũkĩte o vanini. Senate yu kyama kyake nĩkyo kĩna andũ aingĩ. Lakini katika mbunge ĩno ĩngĩ ĩla ĩkwatĩaa maũndũ ala maingĩ, vai mũswada o na ũmwe wake ũvĩta, na nĩwe mũsumbĩ. Kwoou ĩvinda nĩyũkaa ũkethĩa, na yu ũsu nĩw'o ũpinzani, ũkethĩa ũpinzani nĩw'o wĩ ambunge aingĩ. Na ĩla kura taminie ũkũna vaa mwaka ũũ navĩtie, na tũnakũnie kura 2022, Azimio nĩyo yaĩ na mbunge ingĩ vyũ mbungenĩ, yaani ngalĩko ĩsu ya Azimio. Mavĩtũkĩte na mũonza, lakini nĩsĩ maumĩte syama tofauti tofauti. Kwoou syama imwe syaũa, ingĩ syeetĩkĩla kũthi, ingĩ syenda kũla kwĩ serikali, andũ ala independent mathi kũla kwĩ serikali. Kwĩ serikali yana sya mbunge ingĩ katika Senate na katika National Assembly. Na kwa ũndũ ũu ala anini nĩmo upinzani. Na yu upinzani, onake Ruto atũsumbĩka, anambia ũtw'ĩka mũpinzani e o silikalĩnĩ. Wethĩa e silikalĩnĩ, lakini aukwata ũmĩvo. Unofficial. E nthĩnĩ. Aiye, kĩla kĩtawa official, kĩivo katika mĩao ya Kenya. Nĩkyo mekwenda kũete katika ĩla ripoti ya NADCO. Ĩneekĩiwe, nakyo kĩu no kĩendaa katika referendum. Na kũlingana na ũndũ nthĩ ya Kenya nthelele kana ũndũ mbesa siũyĩtwe, ũkethĩa tũĩ na kĩndũ. Nũndũ twĩ na mbesa mbingĩ ikĩtĩte ũyũ, nũkwona ũndũ andũ ma UDA mavũnie. Maete mbesa sya Kenya. Makaya sya mũndũ ũla wĩ nthĩ na yu, vena thĩna mwingĩ mũno. Vate mũndũ kwĩw'a nzaa katika UDA. Ona Ichung'wah ũla waĩ mũmosi takwa nĩnaĩ nake Wote, weethĩa yu ona ngũa itikũmwĩanĩa. Ũndũ ũu, upinzani Kenya no wĩ nthovo. Ona no kwa Kautiala nĩ nyoka. Na Senator, wĩtie wewe nĩwaelesya nesa. Na yu wĩasya upinzani Kenya no nginya wĩthe vo. Lakini kĩla after election, nĩtwonaa maũndũ ma mĩthemba. Wĩsĩthya nĩvekwo, nĩvekwo. Ita, nĩwasya kwĩana naku yasya ve ayumbe mathooiwe. Na kũu wĩasya kana Azimio nĩrĩka na ayumbe aingĩ. Nĩ nzĩa ĩva tũkatũmĩa twĩthe na upinzani Kenya? Siasa sya Kenya nĩsyokola. Na kĩla ĩvinda mũsumbĩ ũla wasumbĩka no mpaka atate ũndũ ũtonya aminane na upinzani kwa nzĩa syonthe. Na nĩenda kwasya yu, kĩĩ kya Raila Odinga kĩnaumanĩte na serikali mbee, kĩnaumanĩte na Raila Odinga we ta mũndũ. Lakini serikali yavika vandũ yoona twambe ũkwatĩĩa Raila Odinga aende kũya Addis Ababa, akatw'ĩke mũnene wa African Union. Nĩ wĩa mũnene nũndũ asumbĩ three quarter, no mpaka itatũ ĩũlũ wa inya maũkũnie kula kana asilimia 75. Yes, 75%. Na yu amwe makalea ũkũnwa ĩ kula, ndwĩ kũndũi. Kũu no mpaka Kenya ĩkũne wĩa mwingĩ mũno wa kũete asumbĩ aa vamwe. Na yu Mheshimiwa Raila Odinga amina kũthi, ndũmaanĩsya Azimio nĩyathelaa kana upinzani nĩwathela. Kwondũ wa ũu upinzani wĩ vo na nĩwaĩlĩte ĩthwa ũikwatĩĩa no isisya serikali. Ithyonthe tũketĩkĩlana na serikali. Ĩkĩna ũtũmĩa mwene nthĩ naĩ. Ĩĩ, no mpaka ũkethĩa ithyonthe twĩtĩkĩlana na serikali. Vala yĩna makosa, no mpaka ĩtavw'e na no mpaka ĩkindĩlĩĩlwe na ĩndĩ andũ maĩatĩĩa kĩu na kenda wĩthĩe mwene nthĩ nĩwasũvĩkĩka. Na katika demokrasia ĩla twĩ nayo yu, ũndũ silikalĩ ĩũseũvw'a matukũ aa, ũpinzani mũseo mũno. Na ethwa nĩ serikali ya mũndũ ũmwe, waĩlĩte ĩthwa wĩ ũsumbĩ ta ũla wa Emirates, wa kũya Dubai. Yu ũsu nĩ ũsumbĩ wa mũndũ mwene, na ndwĩ kĩndũ ũmũkũlya. Nĩwe wakaa lelũ syonthe, ndaingwa mbunge, na nĩwe mwene malĩ yonthe yaku. Na kĩla waweta nĩkyo kĩkawa. Thank you. Nĩkwo yu ũpinzani kũu. Aya, nĩtũũka, no watwĩa kana ũpinzani nĩ mũseo, na ĩla ũkatialya wĩ weka, ũkaendeesya ũpinzani. Kevo nũmwĩkĩĩa Senator Kĩw'ũ, nake sĩthĩa nĩ sawa sawa. Doctor Damaris, Yes, please. Twĩ kuma mwathanĩ ũsu, nĩnĩsĩ o naku wĩthĩtwe wĩ mũteti, nĩwatĩĩaa maũndũ ma kĩũteti. Nĩwetisye kĩvĩla Makueni. Yes, yes. Kya woman member. Na kula sya Makueni. Twĩasya nĩwavalũkile kula syekie kũema kwĩana. Kĩveti kĩtawa Rose Mũseo kĩteteeleka. Ũtũlĩa, nĩwaminana naku. Ano mpaka wĩmba wĩ mũtwae. Nĩwaminana. Kwoou, Doctor Damaris, twĩ mwathanĩ wa opposition. Ndĩsĩ, from where you sit, nũkwona Kenya tũtonya kũendeea na mbee twĩtha na opposition mũlũmu? Nũndũ wethukĩĩsya Senator easya kana ayumbe amwe nĩmathoiwe, mũsumbĩ ũla wĩvo alika endaa kũhakikisha nĩwaminana na ũpinzani. Nthĩ ya Kenya, ene nthĩ ala masyaĩĩsye, no ũmatavye kana ũpinzani kũthi na mbee ũũ nĩ waw'o ũtonya kwĩtha ũilyĩ ata? Asante sana. Nyie ndina thĩna na Raila ayosa kĩvĩla kĩu. Nĩkwĩthĩwa president, kwanza, nĩwe ũkũmũlobea sana ose kĩvĩla kĩu. Nyie ndyĩsa kũlea Honorable Raila Odinga nĩ fighter wa democracy in this country. Mũlee kana mwĩtĩkĩle, Honorable Raila Odinga is a fighter, if I may say. Nũkitie nthĩ ĩno for a very long time. Na nenda ũmwĩa kana ona mwĩthukĩĩsya nĩwĩsĩ. Ala mesĩ siasa nĩmesĩ. Ĩla Raila ũnookie silikalĩnĩ, nĩw'o mũuo ũnatũlĩie. Kwoou we wĩasya wĩ Raila silikalĩnĩ? Definitely. Enda silikalĩnĩ. Nenga Damaris. Nĩ saa syakwa yu sya kũneena, Senator. Yes, good. Endelea. So, nĩtwĩsĩ Raila e silikalĩnĩ. Even to put this clear, sister wake ũla ũnaappointiwe, nĩwe ndamumisye Kemri. Yes. Anathũkũma Kemri. Na in fact, ninyie namũreplace Kemri, ala matesĩ. So Raila e silikalĩnĩ. Kĩndũ kĩngĩ ndonya kwasya, even from 2018, 2022, mwana Raila nĩwe representative wa AU kwa infrastructure and development. Kwoou kĩvĩla kĩkĩ, definitely nĩona he suits for it. Kĩndũ kĩngĩ nĩngwona nũkũnenga room to the government, President William Ruto, my boss, wĩse kwĩthĩwa nũathũkũma space yake, athũkũme vate nduuthĩ, ve mũuo, wĩse kwĩthĩa ve maandamano aingĩ, andũ mayĩkĩa masilia mũtwe ĩngĩ, na wĩse kwĩthĩa ene nthĩ nĩmatetheka. Manzo nũkũtestify ĩyo President anaĩ Makueni. Na ithyĩ Makueni twenda development. Twekalile opposition mavinda maingĩ mũno. So the truth is bitter. Vava twĩ ona opposition is a very good thing. Kwoou nyie nĩngũ support Raila Odinga anengwe kĩvĩla kĩu. Okay. Nĩkwĩthĩwa it suits him totally. Makũlyo angĩ moka baadaye. Ĩndĩ opposition Kenya nũkwona yĩtha yĩ ndũmu kũsonga na mbee kana vaketha, vaiketha, kana ikethaa weak, tondũ oyu tũkwona opposition nĩ ĩthiũ nĩ ta we watwĩkĩthya kana nĩmalikĩte silikalĩnĩ. Absolutely. Nũkwona vena future ya opposition Kenya kana twĩthae tu na silikalĩ peke yake? Not really. But in any government, lazima pethe opposition. Methawa na wĩa, ona wĩa in case serikali yakũna kĩndũ matekwĩw'a mũyo nakyo, maka correct serikali. Na kyu nĩ kĩndũ kĩthaa kĩ kĩseo mũno. Nĩmatetie master cost of living nĩyambatie. Mũtu yu nĩwatheeie yu, vai kĩndũ kĩngĩ maneenaa, nĩmatũlĩie. Nĩkwĩthĩwa nĩwookie silikalĩnĩ. Na kĩndũ kĩngĩ ngwenda kwasya, yu measya Kalonzo nũkũtiĩwa, for example, region ĩno ya Ũkamba. Etha Kalonzo, I remember naendie Tharaka Nithi, wesa kwĩthĩa na ndakusya crowd. Wesa kwĩthĩa 47 counties ekusya crowd ata, akasya nĩ opposition leader ata. So opposition, of course, it will be ĩkawikeniwa. Aha, good. Vaiketha opposition. Strength isu kana strongness ya opposition itakuwa imeisha. Kwoou kĩla kĩvo, Raila waende kĩvĩlanĩ, na nĩwĩsĩ, of course, athi kũu aka resign kwĩtha e the party leader, na nũnatiĩe Joho na atiĩe Oparanya. Oparanya. Kĩu nĩ kĩndũ kĩ in the public domain. So kĩla kĩvo nenda Senator Manzo aelewe kana opposition Ndĩkw'o. Is a dead on arrival. Aya, yes. Dead on arrival. Asante, Senator Kumesya. Mwende, twĩ mwanani ũsu. Serikali ya ũnda yĩ ũvũngũ. Tulia, tulia, Senator. Senator, tulia. Ũmũnthĩ naona woka wĩ ĩũlũ mũno. Ndĩsĩ vau wesĩla iva. Ndĩsĩ nĩ threat. Na Ruto. Ndĩsĩ wesĩla va. Na Ruto. Nũnakĩa kũkavota, lakini nĩ saa sya Mwende. Namwĩa karibu. Senator na Doctor Damaris, nĩ saa sya Doctor Mwende. Sure. Doctor Mwende, ndiongeleela vu ĩũlũ wa ngewa ya future opposition. Wethukĩĩsya serikali ĩla yĩvo, nĩkũweta kana kũnaĩ na mandeni maingĩ mũno silikalĩnĩ mbĩtu. Na ĩkũlyo ĩno nĩ ũkũlyo nũndũ wĩthaa maũndũ ma economist, maũndũ ma economy, nĩwĩthaa wĩ mũtaalamu ngalĩkonĩ ĩsu pia. Na wethukĩĩsya silikalĩ ĩno yasya, silikalĩ mbĩtu ĩnaĩ na mandeni maingĩ mũno, na matũlaa mũtĩ Handshake Brothers, ala twĩsĩ nĩ President ũthyũmũe wĩa na Mheshimiwa Raila Odinga. No wĩthĩwe kũlea kwĩthĩwa kwa opposition ndũmu, nũndũ nye nĩ ithyonthe vaa nĩtwĩsĩ kana kwĩna na opposition ndũmu ĩvindanĩ ĩsu ya between 2018 and 2022, o tondũ Damaris vaa ũkũwetaa kana Raila athengeea silikalĩnĩ. No wĩthĩwe kũlea kwĩthĩwa na opposition ĩsu ndũmu kwasangĩe nthĩ yitũ ya Kenya yĩthĩwa na mandeni maingĩ, silikalĩ ĩla yĩnaĩ vo ĩkakova mũno, vate mũndũ ũkũmakelelya ngalĩko ĩno. Nesa, eka nĩ kana tũtũnge makũlyo asu onthe, no nginya twambe ũsisya historia yitũ. Yasya, siasa sitũ wasisya kuma o independence, kana kuma ĩla twosie wĩyathi, syĩthĩĩtwe syĩ siasa syĩthĩawa katĩ ka mũndũ, ti syama. Kwoou, wasisya kuma ĩvinda ya Kenyatta, ĩvinda ya Moi, nĩasya ĩla Moi waĩ, ĩla Kibaki waumie kwĩtha e vice president, nĩw'o kwookie form ya mbee ya opposition yaw'a ta yaĩ na vinya. Lakini bado opposition na siasa sitũ syĩthaa syĩ around mũndũnĩ. Kwoou ĩla tũũsisya ngewa ya party na strength ya party, asa mũno na atongoi ala mevo. Lakini wasisya katiba kaitũ ka 2010, yes, nĩasya nĩka creatie, nĩasya mũtuo ũla twĩ naw'o oyu. Kwoou ti kwasya katika form ya silikalĩ ĩla twĩ nayo, kũi opposition. Na iwe weew'a senator aweta ngewa ya majority na minority. Ona wasya katika county assembly, nĩwĩthĩa kwĩ majority leader na minority. Nĩ mũtuo ũla twĩ naw'o wa katiba. Nĩsĩ kĩla andũ aingĩ mataaĩtĩkĩla nĩ kana weetya kĩvĩla, nĩsĩ twatũmĩa ĩla twĩtaa presidential system. Yeah. Kwoou weetya kĩvĩla, ũyĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, wamina kwasya, kana wale kula syalea kwĩana ũndũ tũũweta. Katiba kaitũ kayaaseũvya mwanya wa wĩthĩwe mbungenĩ kana wĩthĩwe senate. Wĩthĩwe na ovisi vandũ. Ĩĩ. Lakini twona ĩtũ wasisya, twosie mũtuo wa America. Na wa America iwona amina kwasya kĩvĩla kyake kana kĩvĩlanĩ kĩla kyake. Lakini vaa kwitũ twokie twasya, wamina kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, ndwĩthwa ũyĩtya kĩvĩla kĩngĩ kya MP kana kya senator kana kya. Kwoou ĩmini wasya kĩvĩla kyu, walĩte kwĩkala nza. Na yu nĩyo kula ĩla twĩthĩĩtwe twĩ nayo nene ya mũndũ ũla wakwata kula mbingĩ ta yu wasisya ũndũ kula ikũnĩtwe kuma mwaka 2013, 17, na 22. Ũkethĩa ndongoi ĩla yĩthĩĩtwe yĩ ya opposition, kana ĩla yĩthĩĩtwe yĩ ya mũlengo wa, ĩla tũweta ta opposition, ethaa na kula mbingĩ. Ũkethĩa ũla woka ũsinda, ũka ũsinda na kula o nini. Matianĩte na kula nini mũno. Ĩĩ. Lakini yu andũ mayambĩĩsya kũinterpret kana ethaa atongoesye karibu nusu ĩmwe ya nthĩ. Lakini wasya demokrasia yĩ nini, the majority have their way, asũngũ masya majority have their way, minority have their say. Kwoou ala anini, wasya woo nĩwĩw'ĩkaa. Lakini ala makwata kula mbingĩ nĩmo masumbĩkaa. Na kĩla nĩtwaĩle kũelewa nĩ kana mũndũ amina ũtw'ĩka mũsumbĩ, ndatw'ĩkaa mũsumbĩ wa vala wakũnĩwa kula. Atw'ĩkaa mũsumbĩ wa nthĩ yonthe. Yes. Kwoou nĩ kĩndũ twaĩlĩte kwambĩĩsya kũ appreciate. Na tũyĩtĩkĩla democracy itũ yĩane. Nĩasya oyu mbungenĩ kwĩ na minority leader. Yes. Kwoou opposition yĩ katika mbungenĩ. Na ala manakwatie kula mbingĩ mena majority, mena mũtongoi woo. Na ĩmo macontrol ya silikalĩ. Ona Senate ũla kwasya nũkwĩtya, nũkwenda umya Ruto. Aithi ũkwata kĩvĩla kya president, aketha ayenda majority katika mbungenĩ. Nĩ kenda mĩao yaku na agenda syaku ivĩta. Nũndũ wa wĩtha ũtonya ũcontrol kana wĩna control ya ĩla National Assembly. Na ĩla twĩtaa Senate, yĩminie agenda syaku ila ivĩta. Kwoou tũeke kũsisya ivĩla ii na ĩsyĩtwa ya mũndũ. Kwoou ĩ makosa manene kwambĩĩsya kũsisya leadership yitũ kana ũtongoi witũ wa kĩsiasa na masyĩtwa ma andũ. Lakini yu tũke tũkwe ĩkũlyo yĩĩ tũkũlany'a ya wasya wa opposition nũkũthela. Tũsyoke ĩngĩ history ya Kenya. Yes. Nĩasya ĩvinda ya Moi. Moi nĩwokaa, ĩla wetawa, nasya etawa Nyayo. Nyayo nĩwokaa ũkethĩa wavĩtwa na 40% na wĩthĩa nĩwe wa andũ aingĩ. Nũndũ twĩsĩ wa matu, nĩwatũmĩaa mbesa aka ila wamanengae. Ũkethĩa mbungenĩ ena wasya. Lakini twasisya ĩvinda yonthe ĩla yake, ĩla twokie multi-party democracy, andũ ala methaa me katika opposition mbungeni, mayethaa me aingĩ. Lakini nĩmaũngamaa mbungeni, mbunge ĩkaũngama. Ĩvinda ya Kalũki, Kĩngĩ, na Karũa. Na nesa ve mũndũ ve wa Nyanza, ve kĩveti kya Nyanza, kyetawa nĩ Asio kana yetawa ata. Wasisya andũ asu na ĩla a Kibaki methaa mevo, na Matiba. Ona matena kula, matena andũ aingĩ. Ve ĩvinda maũngamaa mbungeni, makaneenwa nthĩ ĩkethukĩĩsya. Ũkethĩa ona ĩla ikula sya kaũkũnwa maikũna syonthe, maisinda. Lakini nĩmaneenaa ona mũia vala ũĩ, akew'a. Akew'a. Ĩĩ, ve andũ matumwa. Kwoou nĩasya kĩndũ kĩla twĩnakyo yu nĩ weakness ya atongoi ala mevo katika minority. Nĩasya senator na o ala anini mevo, no kũũngama mbunge makaneena. Ona ethĩwa ikula ikũnwa, majority. Nĩ kũũngama makaũngama ũndũ andũ asu maũngamaa ũkethĩa wasya woo nĩweew'ĩka vyũ. Ona mũsumbĩ vala ũĩ, akĩw'a vaa ve andũ makwetye tu. Nĩw'o ndiasya, nĩw'o nĩthĩtwe ndiasya vaa. Tũinaweza kũkwata atongoi alũmu ma opposition. Kwoou in short, opposition nĩ weak. Ĩĩ, kwoou kĩthĩo kĩ nakyo nĩ weakness ya atongoi ala mevo, ala me katika opposition. Ti absence ya structures. Akina Maanzo yu. Ĩĩ, nĩw'o ngwasya, wasya Ngilu, yu ta Ngilu na Martha ve ĩvinda makwatanaa mbunge ĩkaũngama. Na maka disrupt kĩla kĩndũ kyonthe. Ona me atatũ me ana. Ũkethĩa yu wasya woo no nginya wĩthukĩĩsye. Ũkethĩa na kũthi ngalĩ ya silikalĩ, no nginya ũmethukĩĩsye. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe tũtanamba kwona kĩyumĩla vyũ. Tũkwete kũ associate upinzani na Raila. Tũkolwa kana twĩna andũ me mbungeni, mena ivĩla syĩna right na maĩvawa na mosaa mbesa nũndũ wa. Mina na kĩla kyaku kya kwĩthĩwa na wasya wa opposition wa silenciwe. Yeah. Nĩtwasya kuma mwaka wa 2018, kũchangia mandeni maingĩ. Ĩĩ. Ĩla handshake yookie yalika, nĩasya opposition yookie yasya wasya wayo. Na nĩasya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta nĩwakwatie leeway ya kwĩka ũndũ ũkwenda. Kwoou asisya syĩndũ sya corruption, ngewa sya corruption weethĩa yu iũneenewa mũno. Nũndũ Raila pengine waneenangaa mũno maũndũ ma corruption. Nake ambĩĩsya kũsupport ona syĩndũ ila sya silikalĩ ila twĩthaa syĩ excess. Silikalĩ yanda yambĩĩsya ũthonoka maũndũ ala yĩka, weethĩa mayũkũneena na mayũkũlya. Nĩasya ala masisye makaseti nĩasya yo no mũnthĩ nĩmawetie kana syĩndũ mbingĩ ineekiwe ĩvinda ya Kenyatta. Kwĩ project meekie mbingĩ vyũ, na makomiti mbesa mbingĩ, na makova mbesa mbingĩ. Na project isu niũngamĩtw'e oyu. Nũndũ pengine syaĩ corrupt. Na mbesa ila syakoviwe pengine syoyiwe. Na vaya mũndũ wa Na vaya mũndũ wa kũlasya. Nũndũ Raila aĩ katika vala maĩaa. Na ila ingĩ twekelete vaĩ na neni ngoo sya BBI. Nĩasya BBI nĩ mũio ũmwe Raila ũnamũkũnie mũno. Na wasisya mwaka wa 2022, kĩvĩla kĩĩ kyaĩ kya Raila. Lakini nĩwanenganie nũndũ wa kũi kĩtandanĩ na serikali. Kenyatta, na serikali. Ena deep state. Ĩĩ, oyu kũi kĩtandanĩ na UDA nĩtonya mũcost. Yes. Lakini kwa ũseo wake, nĩasya nĩ ũseo kwa, na nĩasya twĩthe tũikeneena kĩ. Wasisya katika political career yake, oyu vala ũvikĩte, ndeĩthĩwa na vinya wa kwĩka maseso ma campaign sya president. Kũu tũnena ũla w'o. Yes. Kũu nũseo aende eyũ, aritaĩe vu. Honorably. Retire honorably. Okay, asante, asante Muinde. Nĩ ũkavutu no ena vuvu bena ngewa mbingĩ. Senator, ndisyoka kwaku. Your party leader, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Ve kĩndũ kĩwetiwe nĩ Doctor Damaris vaya. Nĩtũkũmaanisha kana Mheshimiwa Raila nĩtowethaa mũno e mũlũmu opposition, na the other leaders, na wethukĩsya Muinde pia nũkwasya nĩtwĩthĩtwe na weak leaders mũno ala me mbunge, you included, ma opposition. Yu ĩkũlyo yũka, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka no ethĩwe unofficial, nũndũ oyu ti official, unofficial opposition leader wa Kenya. O tondũ we mwene ũkwasya, aineena SKM Command Center mũthenyanĩ, I think nĩ wa ĩso, akometwe na group kĩvathũkanganyo. No nĩwĩthĩwa ayasya kana ona Raila athi AU, ve na Uncle Steve, na nũkwendeea kũthailya silikalĩ. Na nũneenete wĩ ngalĩko sya Embu, kavinda kala ũneenaa mbokanĩ yake ku kũndũ kwingĩ, nũwetete kana we na ala angĩ, kina Wamalwa, Mwangi wa Iria na kĩkosi kĩu kyonthe, na kina Jeremiah Kioni, nĩmakwĩthĩwa mai check the government. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, twasye Raila, vaa twĩka kũneena, nũndũ ndayamba ũthi AU, twasye nĩweveta nĩwathi AU. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ena muscle ma kũtwaisya opposition mũlũmu Kenya? Ndũnamwona katika maandamano. Nĩ ĩkũlyo, sũngĩa. Nenda kwasya na muscle manene mũno, ndiamba kwĩa Damaris kana we ndaĩ Tharaka. Na katika ndambũka ĩsu yonthe kuma Meru nginya Embu, Tharaka County, vaĩ na kathĩna kanini nũndũ wa itheka, na nũndũ wa ngavana wa vau, na weethĩa polisi nĩyendie maikaũngame na andũ Tharaka, lakini bado no makomanie na andũ aingĩ mũno Tharaka County. Na kĩsio kyu kyonthe kĩnaĩ na andũ aingĩ mũno, na ona eka ku, ona ĩla twaendie Kajiado, andũ ala twamonie matĩ ĩsavu. Ĩla twaendie Kwale, andũ ala twonie maĩ aingĩ mũno. Kwa in short, andũ nĩmekwĩyumĩlya mwathi ndambũka. Aingĩ vyũ, na okay. Ethwa Damaris ndesĩ, nĩtela nyamũ yawe maindĩte kyongo kĩthangathĩnĩ. Yu nĩwĩsĩ we Raila anakwatie maũndũ make kwa nzĩa syake. Na ethĩa serikali ya Kenya ndĩ na ũndũ ũngĩ yĩka, eka kũsapoti ndĩkakwate aibu. Na weethĩa Ruto yona kana Raila athi, nũnũkwĩka control. Nĩkyo Musalia waendie Nyanza vandũ akayanĩaw'a. Asya, "Kai ũngayanĩsya, ve kĩndũ kĩngĩ nĩmũetee." Ti ũetete, wĩona akũniwe nĩ Raila na Obasanjo, na ena right yake Raila ta mũndũ kwĩtya kula, Ruto evo ona atevo. Ũla Ruto nethĩie no ũte ũkũne weka, analika vo na kyama kyake. Yu kĩla Raila wĩkĩte, wĩkĩtie ũmindie. Nũndũ yu ngombo ila inaĩ vaya kĩĩmanĩ syonthe nithaiw'e, na vala vanavingĩwe nĩmoĩvie yu, matĩvingĩwa mũthemba ũsu, na metĩkĩla kana malee. Nthĩ ya Kenya ĩna thĩna mwingĩ mũno ũteteeleka. Nĩneew'a kĩu kĩwetwa kya madeni. Madeni maikovawa mbunge ĩtetĩkĩlĩtye. Na mũindi akenda kũtavya nesa nũndũ no wĩsĩ statistics. Katika mwaka ũmwe na nusu ĩla Ruto wĩthĩĩtwe vo akovete mbesa mbingĩ kwĩ ila syakoviwe myaka 10. Na thĩna wa mbesa ila tũkovaa Kenya ti atĩ iitũtethya. Thĩna nĩ ũng'ei. Ũng'ei ũla ũendee serikali ĩla ĩvo ndwaaoneka. Na vai na structure sya EACC kũkwata andũ na kũmatwaa kotini, na mũno mũno ing'endilĩ ila syĩkũya mbesa sya Kenya kwĩsĩla ma contract. Yu kwondũ wau. But president waisye maũndũ mao nĩmeana ata? Yes, tũkũneena. Ona nũsyokelile wote. Actually, ngoja. Ona kwenda mwenye mambo ni matatu. Onake kwake nĩ mambo ni matatu, enũkĩte kwĩnũka. Isu syonthe nĩ siasa na ũvũngũ mwingĩ mũno. Kwa ngelekany'o, nũnaisye Wote ũnĩ kwakya, meandĩka andũ ngili, ũtavya matikaandĩkwa. Ũnĩ kwakya. Nĩkĩ na twĩ na vovika ũnĩ? Aya, na angoja, ndotaile nengĩ na nĩmwĩsĩ, kona namwona ũyu. Kwena mbeanĩsye ya Ruto tene. Tu o tu. Kwoou, wena Marisi anamwonie ũyu. E mũima. Ena maeo 32. Wambe ũmanya kana ve kĩwanza kĩvu kyaemie. Na kĩĩtwe no andũ make. Nake ndoũmina, no ũmina. Na we mwene ũkĩte kĩwanzanĩ akavoela vu na helicopter, akasya kĩkĩũthela na kĩkalea ũthela. Akoka matilikũ, akasya ũkĩe malĩ nĩtũkwĩka, akalea kwĩka. Yu mbee, nyũmba ii syĩ kwakwa syaĩlĩte akwa nĩ macontractor ala local. Ala maitũ te andũ mesĩ aka nyũmba. Eteela ũnĩ wona mũindi vau, ala indi movete ila itambaa vaya maivana na kĩtheka kya sukulu. Vaya mindonĩ vaya ve ũla ũteli wake. Aindi asu nĩmo mekũamũka, ũnĩ ng'ota, tĩneekũlw'a ta andũ. Lakini nũndũ ĩtenda nyũmba ithele, tĩna thĩna na indi. Aindi moke na mateandĩka andũ maitũ, lakini phase two ya ila ingĩ, tĩenda local contractor yonthe ya Makueni. Ĩtaumĩte vandũ vangĩ. Na taema vau akamanya ũvinzani ĩ mũnenange mũno. Ũvinzani wa Kenya nĩkwonona nĩ mũnenange mũno vaa ve mwene nthĩ. Ve kwĩ vaa na ve atongoi. Kũu nenda kwasya Mheshimiwa Kalonzo nĩ mũlũmu vyũ. Okay. Nũtonya ende diplomatic, ate na ngũlũ ii mbingĩ. Lakini ũũ nĩnendee ũmwĩa namesye ngũlũ. Yeah. Yeah. Nĩnendee ũmwĩa namesye ngũlũ nũndũ siasa ii endile na mũndũ kĩng'endile. Mũndũ mũng'endu mũno. Ndũkona Ruto mũndũ mũseo. Mũndũ mũng'endu mũno na wĩsĩ ũu. Na nyie nũkũtalĩla makoani ala make nzilĩte mo ũng'endu mũthũku mũno. Nginya ĩla wakũnĩte Chesire ngũmi, akamũlekya nthĩ. Lakini ndĩtakũlekya syĩndũ ila syĩvo nenge andũ mesĩ. Nenge kwa kũvitha ndwĩkĩe kũndũ sisya katĩ ka ngungu isyĩthĩa vo. Vanangwa na kwĩkenga. Ya mũsumbĩ e mũthei. Aisũnga nake asũnge mũthei, makũnĩte moko. Na maminista make, na maminista maemetwe nĩ wĩa vyũ. Na vai maminista, na vai mbunge, na koti yũkĩte ũthela. Nĩwe ũsumbĩkĩte wega. Lakini ndaneũka vaa Kenya, na majeshi make, akosa nthĩ ya Kenya ta yake personal. Nthĩ ya Kenya nĩ ya ene nthĩ, na we nĩwĩsĩ ũu. Okay. Na ũndũ noosie ũsumbĩ, vai system, aumie ũsumbĩ kwa ũla ũngĩ, ona w'o wake, ta ũsumbĩ wĩ ona system. No wĩnũkw'e na andũ. Measya o yuyu, manosie mate nasyo, o yu me nasyo, kũu ve vinya. Tiasya atĩĩ, o ũndũ manaveniwe andũ manaĩ ona syĩndũ isu, now'o mevenwa nũndũ mwene nthĩ nĩwe kũamũa. Okay. Na mwene nthĩ wa Kenya yu e alert nũndũ wĩtĩkĩlaga nole mũndũ wa kawaida athĩnĩte akavika mwiso. Andũ ala mena payslip inokie inatilwa mbesa, tũloni tũla manaĩ natw'o weethĩa matĩĩvĩkya. Weethĩa mũndũ eĩkũlya yu ethi wĩanĩ kwĩka ata. Na kũla ũkovete, wĩthĩa yu ndakovekya ĩngĩ, na kena syana syĩ sukulu, i bursary, na mbesa isi ũnenganwe nĩ token, yaani kaĩndũ ka kwĩta ũnengwa ũu, wamina ũvenwa koti. Ũyũka ũnengwa kaĩndũ kanini, naku nũĩvie koti mũnyũnĩ, sukalĩnĩ, transportinĩ, kĩla kĩndũ. Yu mwene nthĩ wa kawaida no ũthatu ũtaaoneka. Asante. Tambĩe vaa kĩĩmanĩ. Ĩĩ. Asante. Nũnonie kĩnene kĩla kĩnaĩ vo ĩla ũnaendie. Na yu Ringathi nĩwĩiwe. Lani imate akenthe mũndũ mũka kwoou. Ĩvange. Good. Nĩtũũka vau. Ndiĩsĩ nĩ Damaris. Ũkwatya running mate ũla ũkĩte Haruni. Nĩ Damaris. Nĩ Damaris, kwa hiyo nĩkwĩthĩwa vaya wote. Na mekwĩthĩwa kũka wote meelĩ nĩngũkwony'a ũndũ vatwĩsa ũng'okela. Na nenge akũkwĩlũ ti wa sawa, ti wasũvĩa mbaĩ. Yes. Ti wasũvĩa mbaĩ. Yes, Damaris. Yes. Tũyũka kwaku. Ĩũlũ wa kĩu nĩkũlĩte Senator Maanzo. Ase, ndũngũ ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ase kwanza we nĩwambĩĩwa mũvundĩsya wĩsa ĩthĩa nĩwang'enda. Ngewa sya diplomatic, kyaũ kyaũ wĩsa ĩthĩa ti mbingĩ mũno. Nũndũ ii siasa nĩ rough mũno, ii sya Kenya. Nĩsyo Maanzo mũno ĩtokũnaa isu. Anyway. Nũkwona ngalĩko ĩsu mũno ĩtongoew'e nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ketha Raila nĩwathi. Nũndũ ndikwĩthukĩĩsya ya mbee nĩwaisye kana Raila vate ndĩi no aendaa vaya Addis Ababa. Yes. Na we mwene nũnasyokie ĩngĩ aasya kana ona athi Addis Ababa nĩ masaa aĩle kũsyoka Kenya. Na ũmũnthĩ na ĩyo e Kibra na mĩthenya kauta. E ngalĩko sya Wajir na kũndũ kũngĩ Raila nĩwĩthĩtwe ayasya kana ene nthĩ mambenda, ngooka. Ona kũtwĩa nĩtũũneenea kĩu mbeange, meaning ya kĩu, ĩkũlyo nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ena uwezo wa kũtwaĩĩsya opposition Kenya nesa, opposition ndũmu. Ũndũ andũ aingĩ mew'a opposition, ita 2018 Raila athi handshake. Andũ nĩmethĩiwe masya vai opposition, nũndũ nĩ mũndũ ũmwe, Mwende nũkũneenea ngewa ya, opposition. Mwende nũkũneenea ngewa ya andũ, na wĩasya aingĩ nĩ nyaũ syama. Raila onekaa ta opposition ya Kenya. Twasye nĩwathi. Yeah. Yana ya opposition. Yeah. Mheshimiwa Kalonzo no ekwatĩe nesa. Kwa woni wakwa, ndikwona ta ũkũkwata nesa. Nĩkwĩthĩwa Raila anaĩ support system yake number one. It is Raila strongholds yake, Nyanza, West Coast and Ukambani, of course. So nĩona katika the 47 counties, Kalonzo aketha ena vinya vaa Ukambani peke yake. So etha eva vaa Ukambani peke yake, kũya kũngĩ akanengawa ndaĩa ata? Na kĩla kĩvo, Raila ĩla ũkũthi, mwanasya mwa ndisi, my friend senator, ũndũ makeka. Nĩkwĩthĩwa Kalonzo, andũ maasya e wia. Nĩndimwĩsĩ nesa mũno, ngĩtaa ũmwona, na mũsomaa history, no primary, secondary, na nĩ wish Senator Manzo angũmanye na Kalonzo. Nĩkwĩthĩwa nenda ũmanya mũno, nĩmwonaa o TV-nĩ. So, kĩla kĩvo nĩkwĩthĩwa the previous government nĩmokie maikya the current president right now. Moka mekya the big four agenda ila syekĩtwe sya maendeeo by then. Nũndũ wa BBI nĩmokie matũmĩa mbesa naĩ. Nĩkyo kĩtumi yu ĩla twosie silikalĩ, the president ayĩka maũndũ make ma maendeeo, ayenda kwĩka maũndũ ala maĩ previous government. Nĩkyo kĩtumi kĩla mũndũ ũkwenda kũ complain. Aumwa no mũtwe, no President Ruto. Manzo kĩndũ kyathi na ivaya Makueni, e blame o President Ruto. Aimwĩta kĩng'ei, emwĩta kyaũ. That's not right. Yu nenda mwamini kana serikali, nĩsĩ andũ aa ma Azimio mayamini kana serikali nĩtwosie, me makasiriko mathũku, mena mo, mena kĩw'ũ kingĩ, mena a lot of criticism, nenda mamanthe kana serikali nĩtwosie na vai ũndũ ũngĩ. Yu kĩla kĩvo nĩ kwĩthwa serikali nĩtwosie, nenda manenge the president ĩvuso na time ya kũthũkũma mwene nthĩ. Okay. Nĩkwĩthĩwa na yu kana kakasyawa yu nĩkaya isyo kana mũthokoi the next day. So nenda mũnenge serikali yendaa na paces. Na senator nĩ wakili, nĩwĩsĩ syĩndũ isu syonthe. No PR manza kũmantha in the real sense, if I may say. Nũnonie president vaa nokie a promise andũ ma Makueni, nĩkwĩthĩla Makueni twekalile in opposition almost 20, 30 years. Yu nũnengie Makueni opportunity sya maendeeo, development mbingĩ mũno. Na asa nũkũsyoka o yu soonest, 2, 3 weeks to come. Na nenda projects, manjũmbe ma Makueni nĩmamũpromisĩie yo Katambanga twĩ mũthenya. Mamwĩa president syoka ũke ũtũetee Ũkamba maendeeo. Ngavana nĩwĩie the president, ũka tafadhali ũtũetee. Hatutaki kuachwa nyuma. Hatutaki kuachwa nyuma. Manzo evanga ndanaĩw'ũ. Manzo ndũnaĩw'ũ. So the, nenda kũ advise mwĩthukĩĩsya wakwa. Nenda ethukĩĩsye, tũnenge the president. Na ala tũnengete mawĩa in Ũkamba, tũthũkũme. Na nĩkwĩthĩwa Honorable Kalonzo, nĩona ve ona thĩna. Genuinely. Na Manzo nĩwĩsĩ ũu. Nĩwĩw'a asya nĩwĩsĩ ena weakness, enda ũthi kũmũvundĩsya ũla twĩtaa ũguni na ũgumu. Lakini ndanasya ũguni. Asya ĩthi ũmũvundĩsya. Ndatũmĩa word weakness, lakini wĩtawa ũgunness. Okay. Yes. So ni promise mwĩthe mwĩ patient with the government. That's the position. Yes. Thank you, Doctor Damaris Muinde. Twĩ vu yananĩ ĩsu ya opposition. Nũkwasya kana leaders nĩ weak. Ndĩsĩ ano angĩ me Azimio, o tondũ nĩwetete nĩ kana Mheshimiwa Kalonzo na asu angĩ nĩmathanĩte kana mo nĩmeũkũlũnga serikali ĩno ya President William Ruto ũndũ vatonyeka na maitetea mwene nthĩ mena ũtonyi ũsu. Nĩtwĩthĩ tũineenea kĩu ĩvinda kũthi ĩla yĩngĩ, lakini twasye yu Raila ndevo nĩwathi AU, nũndũ athi AU nĩtwĩsĩ nesa mĩao ya kũndũ ilyĩ, ndakĩ associate mũno. Lakini ve kĩngĩ ngũkũ we mwene ũkũsyoka akasya kana Akenya mambenda ngooka. Ndyĩsĩ mwene nthĩ ũla wa kawaida ũtonya ũmũelesya ata ũkesa nĩwaelewa. Ũndũ nũndũ ii siasa ii sya Kenya ve ũndũ sithaa silyĩ. Sithaa kĩĩ nĩkyaneenwa nĩ mũndũ nĩwaneena kĩĩ, kĩĩ nĩwaneena kĩĩ, no twĩsĩ nesa kĩmĩao kĩĩtĩkĩlĩkĩte. Ĩndĩ nĩkĩũneena. Nĩasya kĩla Mheshimiwa Raila ũkwenda kwĩka nĩ kũnenga andũ make hope. Nĩ double chance ũkwĩka. Ve kĩndũ kĩtawa double chance kwa kũmeta. Yeah. No, pe syĩndũ ila ingĩ twaisye kĩla kĩendee oyu. Na inaisye Raila weakness ya kũkwata excitement mĩtũkĩ. Nũndũ yu wasisya na andũ make makwatie kwĩkala we ta waendie na ta wakwatie kĩvĩla. Na yu ngwasya, syĩndũ ila tũneena vaa locally, ila twĩta domestic, ila tũneenea vaa Kenya, iiũtethya candidacy yake ona vanini. Nũndũ mũndũ ũla ũkakũna kula katika AU nũmwe, na nĩ Mũsumbĩ Ruto. Yes. Kwoou kĩla Ruto waminie kwasya nũkũmũsupport. Yu kĩla maĩlĩte kwĩtha mainĩka nĩ kũmantha kula kũla kwaĩlĩte. Yeah, lobby. Yu syĩndũ ila meũneenea kũu iiũmatethya. Na nĩtũkwona pe na nzĩa sya kwenda kũmũvĩnga na kũmũvinga. Nĩnaisye nũndũ Somalia nĩnaumisye candidate. Candidate. Na interesting, manaumisye a lady candidate. Nĩtũkwona kũitw'ĩka kwĩna kwa yu kuma kĩmbũmĩlile proposal ĩngĩ kana mũswada ũngĩ wa kwasya ketha mũndũ ũla ũnaĩ chairman wa AU anaĩ mũndũ ũme, kwĩlika mũndũ mũka. Kwoou, so, syĩndũ ĩla mbove tũkĩla proposal. Nĩ proposal. Lakini nĩasya no nginya twambĩsye kũelewa nĩ trend sya proposal ii. Twambe kũkũlya makũlyo nĩkĩ ikumĩla. Ĩĩ, nũndũ ya mbee inaĩ nthĩ ĩla yaminie ũkwata chairman kana vice chairman ndiumya candidate. Kĩu kĩendee, Somalia imaumisye candidate na lady. Na o kĩendee twona mũswada ũngĩ, proposal ĩngĩ yĩkĩiwe ya yu ketha mũndũ ũme ũnaĩvo, anyway, a lady. Syĩndũ ii syonthe iikũ happen by accident. Kana ti syĩndũ ite na mwelekeo. Yĩmini ve andũ mena opposition ya candidacy ya Raila. Kwoou kwa ala twĩka analysis na tũtambũa, tũyonany'a pe andũ na pe nthĩ pengine ite mũsupport. Na nĩ interesting nũndũ nthĩ imwe itoiwa sisya Somalia ndĩnalikile East Africa Community. Yes. Kũu yĩ katika EAC. Yeah. Na ĩtwonie Mheshimiwa Ruto yasya EAC maisye maumya candidate ũmwe. Lakini ndanesa ũneena, vai evidence ya kana ũsu nĩw'o wasya wa asumbĩ ma East Africa. Nũndũ aneena ũu Somalia nĩyĩĩse kyu. Na nĩ withdraw ya candidate wayo. Bado. Kwoou yĩmini ve syĩndũ iendee behind the scenes. Nĩw'o twaisye twĩthe tũi focus campaign sya Raila vala vaĩlĩte. Syĩndũ ii tũneena vaa, na inaisyo na tũkasũngĩa vaa nza mũthenya na ũtukũ. Tũiũtetheesya candidacy ya Raila. Kwoou kĩu nĩ kĩmwe. Okay. Ĩkũlyo ya ĩlembeta ya Ũkamba na Mheshimiwa Kalonzo kwosa mantle ya opposition. Twambĩĩsye ũmasisya candidates ya ũndũ mailyĩ. Oyu kyama kĩla strong katika Azimio nĩ ODM. Na ĩtwonie ODM maendie mpaka maenda ũvika Wajir makwĩte ĩka mobilization. Wiper yaendie o kũla kwasya, tonya kwasya ĩ friendly, kana kũla maw'aa ta mena reception nzeo. Na maendie o Embu, methiũka Embu, mai mũno makai Meru. Kũla vangĩ nĩ Tharaka, Tharaka kwĩ Akamba aingĩ. Kajiado. Ndani association na Kajiado yĩna Akamba aingĩ. Kĩla kũngĩ twaenda Mombasa, twaenda Mombasa, Kwale, Taita. Ũkwenda ũthi ũka Ũkamba technically. Yes. Kwa kĩthyomo kĩngĩ. Yeah. Nũndũ waenda ku wasisya mũketha ĩ mũndongoi yo. Thoma na Nakuru. Ketha wasisya yu ndongoi ya Wiper, Kalonzo. Yes. Yu kũu kũi nĩ kũndũ kũw'a ta kwĩ friendly kwĩna Akamba aingĩ population. Kwoou isu nĩ issue ĩmwe. Twasisya yu katika ODM na kĩla kĩendee. Nĩ vana expectation kana Raila nĩwaĩlĩte ũtia Kalonzo. Lakini nĩtũkwona akwete kũtwaa, ĩla ũkweta, andũ ala ũkwete ũprepare. Na nũnawetie. Nũnawetie Joho. Yes. Na naweta Oparanya. Oparanya. But ndinawatila, lakini asu nĩ deputy party leaders ma ODM. Kwoou ananena ODM ti Azimio. Yes, naisye, technically Azimio ndĩ thavo na ndĩvo, nĩ yakwie. Yes. Kĩla kĩtialĩte, nũndũ yu ngwatanĩo ĩla yaĩ maĩ nayo ndĩvo. Yu wasya each ira frontier counties. Yu sya ndi immediate, sya katika Azimio. Jubilee nĩ yaendie, yaĩ katika Azimio. Andũ ala angĩ maw'aa ta maĩ melembeta yĩĩ, maĩ independent, maĩ vandũ katĩkatĩ, nĩmaendie. Na kĩla kĩngĩ twĩthĩe tũiweta vaa, ĩla Mheshimiwa Ruto weetĩkĩlile kũsupport Raila, meew'anie kyaũ? Na nĩnaisye Ruto nĩ mũteti. Vai kĩndũ kĩngĩ wĩtya Raila, eka support ya andũ make. Yes. Na nĩtwonie ũndũ ũthetheisye Nyanza. Nĩ asito asya yu ĩĩ me Homa Bay. Gladys Wanga nĩ mũndũ ũmwe ũtwĩe e strong opposition wa Ruto. Nũndũ wa support ya baba. Lakini wonie ũndũ mavingũie moko na mamũthokya. Na yu twonie ona yu Mashujaa nĩtwĩw'e yĩla Homa Bay. Yes. Yes, next mwei wa 10. Kĩu nĩ kĩndũ ũtanaĩ anticipate ĩla Raila eĩ katika ngalĩ ĩno ĩngĩ. Kĩla twaĩlĩte kũmanya na kĩla twaĩlĩte kwĩtha tũiweta oyu, twasisya Mheshimiwa Joho. Joho ena control ya Coast. Na nĩ mũndũ ũtonya kwasya nĩ eloquent. Kũu katika ĩla support yake kũ excite andũ young na mĩtũkĩ nĩ rahisi. Na ena resources. Ĩla ĩngĩ yasĩtwe ya ngewa mũno ya resources. Ĩĩ, mũno. Pe candidate wa Oparanya. Ona kau Oparanya nũkũwetanĩwa tũmakwani ũkethĩa nũkũvinyĩĩwa. Yeah, yeah. Kĩndũ kĩmwe wona UDA maimũtarget pengine, nĩmekwona nĩtwona the strong candidate. Alika katika Azimio. Nĩtwonie Jimmy Wanjigi, nĩasya ala masoma ĩkaseti ũmũnthĩ. Nĩwambĩĩisye kũmantha ũndũ kũneena na Oparanya. Kwoou alignment nĩsiendee na kwĩkwa. Kwoou twekwasya andũ aa me vaa ũu ũu, twoke kwona ta given. Andũ aingĩ mena aa me vaa ĩũlũ atwasoee, masyĩtwa manene. Andũ aa maeke kwona masyĩtwa aa manene ta given. Na isi ĩla twĩkaa analysis, ĩsyĩtwa yĩĩ nene nĩtwona yĩ weakest link yo. Na nĩtwonie, ĩla twasisye katika Azimio, ũla mookie moosa ingongo ii nene syonthe vyũ, nĩmoolilwe kana Ruto aĩ atonya ũsupport, ũcreate leaders ma nthĩ. Na aseũvya leadership moke na aiosa kĩvĩla straight. Nũndũ ũkwenda concentrate na andũ anene. Nĩasya ala twĩtwatia analysis na power na politics. Yes, we mean. Vaithaa ve vacuum. Kwoou kĩla kĩkwĩkĩka katika ngwatanĩo ĩno ya Azimio, ũw'o Raila auma, either avingũa mwanya wa mũtongoi ũngĩ ũkĩle. Atongoi macreatiwa nĩ chance na opportunity na necessity. Kwoou Raila nĩwĩthĩĩtwe avingĩĩte andũ aingĩ vyũ. Mena potential, mena ability, na mena chance. Na andũ asu nĩmatonya kwĩthĩwa mate vingongo ii tũũweta. Nũndũ nĩnaisye, wasisya ĩla twĩta history, chance na opportunity, ii ũveva andũ meika ya Kalonzo vala maĩ. Ona kau nĩwe mũtongoi wa ĩlembeta yĩĩ, ĩvinda yĩla twĩ na andũ ala mekw'o na akũni ma kula ala mevo oyu. Nũndũ yu teyu andũ aingĩ ala mekũna kula na andũ ala masyaĩwe 80s, late 80s, 90s na 2000. Andũ asu masomaa Kalonzo history. Kwoou yu maiũ connect nake memwona ta mũsee, ta ngũka. Kwoou no nginya mambĩsye kũmantha, na nĩndavĩtye senator vaa mala maingĩ. No nginya Azimio ĩmanthe ũndũ ĩkũ connect na this young generation. Ndĩsĩ historia sya andũ asu, yamasomie history. Kwoou kwa masũanĩa moo na ũneeni woo anasea. Kwoou no nginya mambĩsye ũmantha kwĩkwata. Thank you. Lakini nĩnasya, opportunity na chance na necessity nĩ create ya atongoi. Atongoi. Kwoou wenda vakokĩla mũndũ. Ĩĩ, vayũkĩla mũndũ ũngĩ, senator. Nĩnĩsĩ na maũndũ elĩ atatũ ma kũweta. Ĩndĩ wĩweta asu, ve ĩkũlyo nĩ nayo. Ya, vano twĩtũmĩa if Raila nĩũendie, yu. Mwende asya, amwe make me behave nĩ ta waendie. Ĩndĩ ithyĩ nĩtwĩsĩ kana ndambe ũthi, na Mwende nũkũelesya maybe isiĩ isu, maũndũ asu nĩmatonya ũmũsiĩĩa, na wĩsa ĩthĩa ndanathi. Yĩ kũlya yakwa yĩ, nĩwathi, twasya ĩwathi. Senator Maanzo, nũkwona ĩtonya kwĩtha yĩ walkover for President William Ruto 2027? No, wĩsũnge wĩ genuine. Wĩ genuine kabisa. Ndikwasya nĩ walkover, na nenda kwasya mbee. Ndikwĩa Damaris ĩtema yitũ ya kũvũthya. Na ũũ nĩtauma kambu. No tũthi Ngavutwa akathi kwona Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Yes, na akethĩa ti ũndũ ũmwona. Nasya kana siasa syĩkalaa ivĩndũkĩte kĩla ndatĩka na nĩsyendaa kwĩkĩwa masavu mũno. Ũtanamba kwĩka ĩla ũkwĩka, na nenda kwasya kũthi kwa Raila, na nĩkwatya nũũthi nũndũ kĩla kĩnthwa kĩ vata mũno nĩ asumbĩ aa menthwa maikũna kula, na asumbĩ na atongoi maikothaa ũkũna kĩima. Na ingĩ nĩmekalĩte o siasanĩ na Mheshimiwa Raila Odinga. Nenda ũelewe kana kuma 1997, Ruto enthĩĩtwe ũtongoi, nake Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka enthĩĩtwe kuma 83, na Raila nĩwekalile ũtongoinĩ ĩvinda yĩasa. Kwoou andũ asu mekalĩte ũtongoinĩ ĩvinda yĩasa nĩmenthwaa mesene na andũ angĩ ma nthĩ ingĩ maĩ ũtongoinĩ, ma maminista. Ũlikana Kalonzo wa Musyoka e minister wa foreign affairs, now'o Kikwete waĩ o minister wa foreign affairs. Na me ndũũ mbingĩ, you know, sya nthĩ sya nza. Kwoou nĩkyo ve na timu ya Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Uhuru, Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Raila ĩkwete ĩtya kula. Imwe nĩ no yumaanisya mũndũ ai savalĩ nginya kũu. Na ingĩ no simũ na kũneenany'a simũnĩ na kũeleanwa. Na weetya kula ndwĩthwaa we wekakũnwa kana ndĩkakũnwa. Lakini kĩndũ kĩneenetwe nĩ mũsumbĩ kwa mũsumbĩ ũngĩ, kyaĩlĩte ĩthwa kĩte na mathĩna nũndũ ve vandũ vavikaa serikali ikatethany'a. Kwoou Raila Odinga twĩmwĩkwatĩsya nesa na twĩmũvoya aende Addis Ababa nesa. Na kwa ũndũ ũu, atevo ve na atongoi angĩ. Na ti ũseo mũkamba kwĩvũthya. Mũkamba nĩwaĩlĩte osa vinya na ayĩka take. Na kura na andũ. Nĩkyo twĩthĩtwe tũyĩa andũ maitũ ma mũika, na neka mokamba w'onthe, nũseo mũndũ wa mũika akosa kula na kenda we eamũa. Nũseo mũndũ ũla ũtakũnaa kula, ve andũ mosaa ĩ kula na ilĩ ũmĩkũna. Ĩvinda yĩĩ eyumya akũne. Na nũseo nao tũkethwa na IEBC ĩ na ũw'o, na ithyonthe twĩanĩe na andũ ala matongoesye IEBC. Kwoou kĩu nĩkĩkwĩthwa kĩ kĩndũ kĩmwe kĩnene. Na ndyasya NADCO report ĩyo ĩnaseũviw'e nĩ Ruto. No ũndũ ũmwe na BBI vai kĩndũ. Ĩnaseũviw'e Ruto. Ĩnaseũviw'e. Raila na Ruto. Na ngĩ ndikwasya nengea naĩvo, keka ndanamĩendaa nthĩ mbavo. Keka ndanamĩendaa nthĩ mbavo. Nĩ Ruto. Na ndanamĩseũvĩsya ũseo, namĩseũvĩsya kĩla ũnoone. Endeea mĩseũvĩsye ũseo. Mũsumbĩ nũingawa, ũkethĩa nĩwamanya vate nthĩ. Nũndũ nthĩ ya Kenya ĩkwete na atalii ala mokaa vaa. Na kwĩna ithokoo, vai atalii meũka vaa. Na kwĩna ithokoo, o naku nthĩ ila ingĩ syonthe syĩkwona wĩ mũndũ vathei, nũndũ ndũvanga maũndũ ma nthĩ ya kwaku. Kwoou ndaneseũvĩsya kwenda, anaseũvĩsye kĩla ũnoonee vo. Okay. Na kũla kũtwaawa maendeeo, ta syĩndũ ila syĩkũka Ũkamba, syũkĩte nĩ kaũ ũla ĩ silikalĩ yonetw'e. Maminista, ninye, maminista ma Ruto nametie vaya mbunge. Na minista wa kĩw'ũ oka. Namũvinyĩĩa mũno ĩũlũ wa Thwake Dam. Na asũngĩa makũlyo monthe, asũngĩte nesa, nĩ mũndũ mũseo. Ũsu nonaa avya akathi ĩtunĩ. Nde maũndũ maingĩ minista ũsu. Nũndũ mwa mĩkola ĩmwe mingĩ ya ũsumbĩ, ya ũsumbĩ. Wake ve maminista angĩ tũneetie manalea kũka. Na nĩtĩendee na ũmosea matambya ala maĩlĩte. Ve amwe me na ngũlũ mũno, na matendaa kũtavw'a nĩ mũndũ. Na ndyasya kana ũsumbĩ, na neew'e nake Ruto aweta kyu, na andũ onthe ala anyuve mokaa nũndũ wa kĩtumi kya Ngai na kwa kĩtumi kyake. Kwoou ivanga syĩndũ syaku no waĩlĩte kwĩkĩa Ngai vo, nũndũ kw'o kwenda kwa Ngai kũkeanĩa. Ngai ti mwendeesya wa mũndũ. Na kwondũ ũu nĩkyo neew'ie Ruto ayasya enda ũthũkũma na andũ ala anyuve. Yes. Na nyie kĩndũ kyakwa no kĩndũ kĩnini. Ethwa nũkĩe malĩ, vaĩlĩte ĩthwa budget. Ĩvinda yakwa nĩ MP nĩw'o naendie naatĩĩa matamba monthe ala maatĩĩawa, nĩ kenda mboke kwĩkĩwa lami. Lelũ weekwa design, wamba ĩkwa survey, design, na value, na wasyoka wanengwe budget. Na budget isu yũkaa, yaĩlĩte kwĩthĩa tũka kĩla mwaka. Kwoou no mpaka namba ĩmwe vambe ĩthwa budget, ũtanathana kĩndũ. Nũndũ wathana kĩndũ kĩte budget, wakĩta ũtanĩthya andũ mana. Nwaisye nĩmwavatha 100 billion, yes, for malelũ. Nĩkwatia, asu nĩmo mekwĩtha me included. Syĩndũ vo na nengĩ nĩwĩsĩ ve kĩmwe kya kwatha. Kĩvakĩ ndathũkũmaa au. Kĩvakĩ ũkaa akakũna wĩa mũkawona. Natinda aĩtye, aa ma kũsema na kũsema na tutatenda nĩtũmesĩ. Tutatenga, tutasema, tutafanya na vai ũndũ mesaa kwĩka. Okay. Kwoou vau tũkaĩkĩĩa ta Thoma. Twona lelũ wauma na lami twawona. Na ngewa yaku ya silanga wa Thwake nĩwaisye kana at the end of this year, kana mwai mwaka ũkĩte ũthela, Thwake nĩũkũthela. Nomo manaumasya mbesa Thwake. No, we nĩwelesye itumi. Aisye nũkũmyongela milioni 7. Nĩwonaumasya. Nĩwonaumasya, yeah, no ngewa ĩkĩtĩte kũewa na. Ĩndĩ nĩkĩ ũte kũĩkĩĩa? Nũndũ nĩvo, nũndũ nĩnĩsĩ. Doubting Thomas. Ndithesya weyo. Na syĩndũ isu sya siasa isyĩsĩ mũno, na ũkola wa siasa wĩsĩ mũno. Nĩmo manaumĩtye mbilioni 7 Thwake. O no kũvikĩa no mũnthĩ. Nĩmasyokete, isu twokita matũngĩa, masyoka maumie ĩngĩ ĩmwe. Saa ii maumĩtye ĩmwe. Na mbilioni isu itevo wĩthĩa contractor vaya ndaĩva mauta, ndaĩva athũkũmi, na iselew'a. Kwoou silikalĩ ĩyo ĩseleetye silanga wa Thwake, na yu meũminĩa kaũ ũla monete. Keka navo ndwĩsa ũmona vo na maĩsa kwaka, keka vate nthwaa kaũ. Na kũndũ kũla kwĩ ũpinzani, nĩkw'o kũthũkũmawa mũno kwĩ kũla ũsumbĩ umĩte. Ũkamba kwĩ ũpinzani, kũthũkũmĩtwe mũno kũte ũla Thwake ndĩendee, Konza ndĩendee, mũsumbĩ ndokie ndaetie nyũmba. Keka vai ũpinzani kweoka. Keka vai ũpinzani ndenthokie. Okeka ũla wonie. Ũla mũmwonete. Asante. Kĩu kyo kĩmwetie. Thank you. Mũsyaĩĩsya nũkĩte ũsoma maũtũmani menyu kwĩsĩla 23915, namba ũtũmani mũkuvĩ. Twaminana na Damaris na Mũini, nũkĩte nĩsome maũtũmani menyu. Kũendei na kũtũma na Facebook twĩ live nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, twĩ live kũu kw'onthe, enda page-inĩ ĩsu, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na kwĩsĩla page kana YouTube channel nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official, twĩ live, ti ũtũmani waku vu nĩngwĩtha ndiũka na ndisoma, na ilĩ, kana 23915 nĩngũtavisya vau, namba ya simũ ĩvu kĩonĩ nĩngwosa simũ, na o ĩngĩ nthĩnĩ wa mũtandao wa X at Mũtongoi TV KE, at Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Damaris, Yes, twĩ mwananĩ ũsu nĩkũlĩtye Senator, nĩmwĩthĩĩtwe mũyona ala mwĩ ngalĩko ya silikalĩ mũyasya kana Raila athi, ona evo mwĩthĩĩtwe mũyasya Ruto kumi, vate kũsyoka na ĩtina. Nĩkĩ kana nĩ kĩtumi kĩva mũkwona yu yĩtha yĩ walkover mũnango Raila Odinga aenda AU? Na nũkw'a seneta ayasya kana nĩmaendee na kwĩvanga, nĩmeũthiũka, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ethe 11 na nĩwe next president. Measya nĩwe the sixth. Nĩkĩ mũkwona ĩ walkover kwa President Ruto ketha Raila akathi AU? Nenda Akamba mwĩkũlye, kana ũyũ nĩ mwĩthukĩĩsya ona ti Mũkamba, ekũlye ĩkũlyo. Etha Ruto nĩwasindie Itinga, nĩmũkwona kana ve hope asinde? Ale ũsinde 2027 o nenyu genuinely. Why? Nenda mũmanye kana Akamba methaa na mentality ya kwasya, ndyĩsĩ kana nĩvo mevetwe, ndyĩsĩ tũmamaanisha. Itwĩ generation ĩngĩ, na ĩvinda nĩ ĩvĩndũku, na siasa nĩ strategy. Na nĩw'a senator nĩwasya kana siasa nĩvĩndũkaa, which is very true. Na nĩngwĩtĩkĩla ũu. Kĩndũ kĩngĩ nenda mwelewe kana Kalonzo, ona Raila athi, nenda Raila followers syake ila mwasya syamũkũnĩie kula syovo kabisa. Na unless Raila endorse Kalonzo, vai kĩndũ kyake 2027. Akamwendorse ve kyake? I doubt. Ena resources. Mbingĩ mũno. Mbingĩ kana masya me, mbingĩ. Masya me mbesa? Yes, mbingĩ. I doubt. Piũ, yes. Ndesa kwĩtha na mbesa ila president ũla wĩkalile kĩvĩla yu ũketha nasyo. So nenda mũkĩte kũlwa. There's nothing like that. Alafu kĩndũ kĩngĩ nenda mentality ĩla yĩthaa na Akamba, no Kalonzo. Nyie nĩnaũngamĩte kula. Twetise ivĩla like any other person. Na Akamba, Wiper. Navalũka Wiper. That one I agree very well. No, kwĩtĩkĩla. Nĩtĩkĩla very well. Exactly. Na Wiper Ũkamba makĩtaa no wave, makũnaa o suti just for the sake of it. Okay. Nĩenda nĩkũna ĩsavu ndala ũnatũngamĩte ivĩla. Ketha andũ mayasya kyama. I promise. Twĩtha twĩna other leaders apart from ũnye wako sahi. Na nyie nĩngwĩkũlya na leaders asu ma Wiper makũnaa wĩa mwaũ? Ve andũ mavĩtaa ona mate kyamanĩ. No, Senator is my time. Ngoja, ve andũ mavĩtaa. Ndekũinterrupt. Nĩnaweza kũkuinterrupt, Senator. Senator is personal, eh? Ndũkamũbully. She is new in Ikumbi ya nenda manthe silikalĩ. Nũnonie silikalĩ yo mpaka akia. Ndikimbikia. Nĩyonangia. Mwanzo kana na hizi. Yes, endelea. So nenda mũmanye kana Stephen Kalonzo Musyoka aũngama aketha eona support. Only Kambas. Na hata endosĩtwe vai kĩndũ, vai kyake. So nenda Akamba mũkyanũke na mwĩthe mũkyene mũno. 2027, it will be a walkover. Na kuma ĩla naanie, ĩla nasomie history, nĩnjaiwe president ũkalile kĩvĩla wa Kenya only 5 years. So nenda mũlo for the next 10 years. Trump no ekalile. Nasya in Kenya. Nasya in Kenya. Nenda manzo ethukĩĩsye. Ĩsye na oh. So, I really doubt. Na nĩkwĩthĩwa nũnasindie mayasya mena deep state, mena resources, mena kĩla kyaũ. Ona ũmũnthĩ maasya silikalĩ nĩtwoie na nĩtwosie. No kĩndũ makĩtaa o kwasya just for the sake of it. Na nĩmee silikalĩ yĩvo, na manzo mwene ali witness jana kana silikalĩ yĩvo. Akenganie vaa TV-nĩ ya Ũkamba. So kĩla kĩvo nenda tũthie Akamba mũsenje ĩtina, ĩkinya, ona Kalonzo eo silikalĩnĩ, mekĩte o kwĩvany'a. Silikalĩ ĩla yĩvo nĩ ya ũya. Iye, manzo. Silikalĩ ĩla yĩvo nĩ ya inyuĩ. Manzo Kalonzo tũmwetete kwitũ. Ĩ, nũndũ Akamba aingĩ mona Mheshimiwa Kalonzo ainengane ripoti ya NADCO mena Kimani Ichung'wa ngalĩkonĩ ya State House. Ve ũla, ndakoka. Kidogo, kidogo nĩmine, kidogo nĩmine. Akamba aingĩ nĩthukĩĩsya Akamba mbee maineena nũndũ wa syĩndũ imwe ta isu. Ase, "Ĩ, Kalonzo no kũkethania na president onesa, State House, kyaũ, kyaũ." Nĩmwĩsĩ mo Akamba, kana asyaĩĩsya, ve syĩndũ imwe masyasya, ithyĩ tũtoona. So, meona nĩtwambĩĩa ũthengeea silikalĩnĩ this time round, ti ta etiwe ĩtina ũndũ watiwe 2018, ĩtinga ĩlika ngalĩkonĩ ĩngĩ. Amwe measya. Asante, nĩkwasya nĩwamina. Asante, namina. Thank you. Mwinde, twĩvu kwa wethukĩĩsya UDA na Kenya Kwanza. Measya vano nĩ kũpĩta vua. Yes, katikati. Raila etawa katikati ũndũ wasya. Measya Kalonzo ndatovoa. Nĩasya, ĩla twĩka strategy, vala ona ta ve strength yaku, nĩvo vatonya ve weakest link. Kana vatonya ve na wonzu ũla mũnene vyũ. Nĩasya wasi katika scheming ya Mheshimiwa Ruto na UDA, meona mũndũ ũla ũtonya ũmaũngamya nĩ pengine Raila. Yes. Na pengine mambangĩte kana mamumie katika equation ĩno, yĩtha yĩ laisi kwoo. Ĩsu katika analysis nĩ one sided. Na twasya aisyaĩtye ngalĩ ĩmwe. Nũndũ naisye, wasisya atongoi ala matwĩe mevo, Raila atwĩe mũtongoi domineering mũno vyũ. Na Mheshimiwa Kalonzo ĩlembetanĩ yĩ Ũkamba atwĩe domineering mũno vyũ. Na wasisya Mheshimiwa Kenyatta naĩ domineering mũno katika kĩĩmanĩ. Na twasya ũndũ election ĩla ĩngĩ neekiwe, nĩtũnoonie kĩĩma kĩũka kĩkalea mũtongoi woo. Na kĩkamantha mũtongoi ũngĩ. Ĩla twĩta alternative leadership. Na nĩtwoonie mookĩlya Gachagua, ona kau nĩmasupportĩaa Kindiki, ĩla kwaĩ katika process ya nomination. Ĩla Gachagua ũlikile, nĩtwene kĩla kĩendee oyu. Na wasisya nĩtawaĩtye support ya andũ aingĩ kĩĩmanĩ, oyu tũũneena. Ethĩwa ndematũngĩĩa ĩngĩ. Na nĩtwene nũkwete ũstruggle kũmatũnga. Kĩndũ kĩĩ kĩtwĩa ata? Kĩtwĩa mwene nthĩ ũla twĩ nake oyu nĩ more sophisticated. E mbee wa history ĩla tũsomaa. Na naisye no nginya twambĩĩsya generation ĩno ya kuma 1980, 1990 na 2000. Ii nĩ generation ite na loyalty kwa candidate. Loyalty yoo nĩ kana interest sitũ nĩ ikĩiwe. Kĩla kĩkwĩkĩka, na ĩno nĩ no nginya yũke kwĩanĩa. Ĩla Raila ũkwĩvetanga, nĩ kũkũkĩla atongoi angĩ. Na naisye atongoi mokĩlaw'a nĩ necessity na need. Kwoou no kĩtha oyu tũyona yĩtha yĩ laisi kwa Ruto. Na ũndũ Raila mainesa kwĩvetanga katika equation, kwokĩla mũndũ ũngĩ. Oyu sisya tũla iendee. Na naisye ve andũ already me on the ground. Tũkwete kũmaingino. Ala mũatĩĩa social media, Wanjiki for some reason, ona kau nĩtwĩsĩ nĩwe ũtwĩe ila syĩndũ syĩtaa tenderpreneurs. Nĩwe wambĩĩe, nĩmo ngai sya, nĩmo mambĩĩe, nĩmo ethe ma tenderpreneurship. Ala maĩsaa contract nene, ũla ameweta. Lakini for some reason, ena support nene social media. Wasisya Luo Nyanza, ve mũndũ ũkĩtwa Professor Ongola. Na nũnaendie mpaka ayũvika, ayũnewa kwa council ya elders. Aa nĩ alternative leaders maende na kũkĩla. Nĩtũkwona Joho maĩ manasyoka UDA. Ona nĩsaa kũkũlya, Mwende, nendaa kwĩsa kũkũlya, ũtũwĩminĩa kũkĩla kwa ũyu kwa Joho, Charity Ngilu na Junet Mohamed nĩmanambĩte ũlika Misili. Ĩndĩ ũyu, nũnoonie ona Ngilu aineena mbee wa president, aimũaddress nesa His Excellency President William Ruto. Twĩsĩ ũndũ ũnamũkũnaa, mpaka akamwĩta masyĩtwa, akasya ekaũsima TV, amwona. Na nũkwasya, nũkũmũtavya nesa, ndũkose mbaa e weka, twĩthaa twĩ aingĩ. Syĩndũ ino syĩmaanisha nyo Mwende. Nĩasya yu generation ĩsu. Na yu naisye ve kĩndũ kĩtwa generational gap. Yu generation ya atongoi asu, vala matonya kũang'o no makotinĩ ma baba. Ala mũatĩĩe kĩnthĩnĩ, ve andũ amwe mena makoani already. Pengine makwĩtwa mantha ũndũ makoani aa, na matonya kwathũkĩwa. Nũndũ nĩ mamathĩnĩ. Lakini kĩla kĩende na kwĩkĩka oyu, andũ maende na ũmantha ĩla twĩta succession ya baba. Na ivo naisye oyu field ĩno yĩtha yĩ crowded. Na icho na andũ aa onthe masyokie in the limelight. Lakini masyokie in the limelight nũndũ nĩvatiiwe mwanya. Na kĩla tũkwasya gap ĩno yũka kusũwa nũ. Nasye twambosya kĩĩmanĩ kĩla kĩendee kĩĩmanĩ. Kĩĩmanĩ nĩkĩtonya ũlea ũtũngĩanĩa kula ĩngĩ kyonthe. Ĩsu nĩ possibility nene vyũ. Na wasisya nĩmatonya ũtilĩka one kĩmbaĩ. Na nĩmatonya ũsyoka ũtilĩka na kĩ twĩta age groups. Na ii twĩta gender. Ta yu wasisya kĩĩmanĩ kyatilĩkile atumĩa matiwa na Raila na baba. Andũ ma mũika na aka masyoka kwa UDA. Nĩtũkwona yu constituency ĩno ya UDA nĩ disgruntled. Kĩĩmanĩ nĩkĩtonya kwĩsa kũete mũisyo mũnene kwa UDA katika election ĩla tũendete. Nĩvo ngwasya maeke kwĩkũna tene. Nũndũ kĩĩmanĩ nĩ kĩtiũku, oyu tũneena. Nĩasya kaũntĩ ĩla nene vyũ nĩ Kiambu. Kiambu kũyĩkalĩka. Na opposition na strong voice yonthe ĩla yumĩlile ya kĩĩmanĩ, yumĩlile Kiambu na Wamuchomba. Wamuchomba eneena aenda Shoro ũmũnthĩ na aenda ĩla ĩngĩ yĩtawa ata? Shoro, peno, Kameme. Inooro. Inooro. Aenda vu wĩthĩa ona ũla twendaa na ngalĩ sya ngalĩ isu syonthe. Kĩla mũndũ nũvindĩtye ethukĩĩsye. Ĩsu nĩ voice yumĩlile katika kĩĩmanĩ. Na nĩ asia yake okie kumĩla ĩvinda ĩla wĩw'aa timing. Okay, ĩla ũkĩw'a ndyasya Azimio nĩyaĩte strong candidate ũtonya unify voice ĩmwe. Yu asia kĩĩmanĩ wa Mũshomba, nĩwe wĩna, ĩla twĩta andũ ma mũika memĩta vibe. Nĩwe wĩna vibe ya ground. Na nũkũneenewa mũno. Ĩĩ, na nũkũneenewa mũno, na nũkwĩthukĩĩw'a mũno, ĩla mbatũ ĩnayo. Kwoou nĩw'o tũkwasya, ĩvinda nĩyo yĩcreatea atongoi. Nũndũ nĩmeanaa ĩvinda ya necessity. Yu asisya ona twambe ũsya history ya atongoi aa, Raila aakiwe nĩ kyaũ? Raila aakiwe nĩ multi-party democracy na opposition. Kwoou nĩkwaumĩlile ĩvinda ya mwaka. Naye nũtwĩte adominated. Oyu, Raila etia gap ĩtonya kũkĩlya atongoi angĩ tũtatwĩe tũmene. Kwoou UDA maeke kwĩkathĩĩa tene. Na tũsyoke history ya 92. Yes. No, ti 92, 2002. Kũvika, nĩasĩ twaĩ kalivu mwei wa 7, mwei wa 8. Andũ moonaa Uhuru eosa kĩvĩla kĩĩ kwakya, nũndũ andũ moonaa vai mũndũ ũsinda Moi. Lakini kĩndũ kyookie kyeekĩka kyumwanĩ kĩmwe. Nthĩ yonthe, na nzeve yonthe, yavĩndũka, yakeũka pyũ. Weethĩa yu ona ngewa ya Moi, vai mũndũ ũneena. Nĩasya, weakness nene ĩla ya UDA oyu. Nũndũ atongoi ala mevo, meneena meva, maina connection ya grassroot. Na malikilwe nĩ grassroot. Malikilwe nĩ andũ ma boda. Malikilwe nĩ mama mboga. Malikilwe nĩ hawkers. Malikilwe na athũkũmi ala me nthĩ, ala methaa me, ala tũta unionizable. Yu andũ ta union syonthe sya mũsapoti. Kwasya union sya health, sya alimũ, nini, nĩwasainie MOU. Asainie MOU na sila syetawa groups sya. Na nĩwaendaa mashinani akekala na andũ. Kuma alika, constituency ĩno yonthe nĩwamĩtilile. Okay. Na ĩsu nĩyo weakness manatha ndakĩtalĩ. Na manatha ndakĩtalĩ na isu syamaetie. Athwa kyongo. Ĩsu nĩ weakness nene mũno ĩla ya UDA menayo. Alright. Kwoou ĩla ngũw'a twĩasya policy syoo, policy syoo si affect mũno andũ ala mamanengie kula. Thank you. Na tweke ũvũthya ene nthĩ. Naisye, oyu twĩ ĩla twĩtaa power ya social media. Oyu syĩndũ ila syũsisya, ila syĩ katika X, ila syĩ Facebook, ila syĩ Twitter, ila syĩ TikTok, ila syĩ YouTube. Mũndũ ũla ũkwĩka kula nesa na ũla ũkwĩka analysis ya politics, nũkũnidi kũsisya kĩla kĩendee vu nĩ kyaũ. Thank you. Aya, nona saa 4 na ndatĩka 32. Asyaĩĩsya, nĩtwaneena mũno. Nenda namo twĩw'e ene nthĩ measya ata, tũkesethĩa tũineena twĩthyoka. Nenda kwenda mũsyaĩĩsya nĩ mũvea mũno. Na by the way, mũinde weta TikTok, nalilikana. O, enda ũtwatie TikTok, Mũtongoi TV, enda ũtũfollow TikTok ngalĩkonĩ ĩsu. Ĩsethĩa nĩtwatamba nyo ĩmwe, nĩwona tũvideo tũla twĩthaa tũyĩkya ngalĩkonĩ ĩsu ya TikTok. Maũndũ me sawa sawa. Ta ũmũnthĩ wathi vo, nũkwĩthĩa clip ya Senator Maanzo, ĩyo aineena ĩũlũ wa AU, aikathĩa President Ruto na Kalonzo nũndũ wa ũkwata mbau Raila Odinga. Nũkwĩthĩa clip ya Mutula Kilonzo Junior ayasya Ũkamba twĩkatiwe ĩtina, o naitũ nĩtwenda maendeeo. Aya President, twetee maendeeo ala Akamba aya mekwenda. Nũkwĩthĩa clip ya President Ruto ayasya thwake nĩ kũthela mwaka. Nĩ maũndũ maingĩ me TikTok. Mũtongoi TV. Aya, nĩnoka yu nĩsome maũtũmani menyu, nĩambĩa na Facebook, Mũtongoi TV, ĩngĩ page ĩngĩ nĩ Mũtongoi, kana nĩ Mũtongoi FM, na page yakwa ĩla nzaũ nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nĩnĩsĩ mwĩngũlya Erastus ĩla page ĩngĩ, tũnaĩ andũ vakuvĩ 46K yĩva. Page ĩsu nĩneethĩie na maũndũ elĩ atatũ. Yu twĩ na page ĩngĩ nzaũ nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, enda no search nũmĩthĩaa na wĩ follow, nĩkenda wĩsĩthĩa maũndũ nĩmaĩlaa. Namba ya simũ ti ĩvaa kĩonĩ, nĩngwosa simũ ũko direct kanini, nĩenda saa sya simũ syavika, mũsyaĩĩsya ũkũne simũ na wĩthesye wasya wa TV na radio yaku nĩkenda twĩw'ane. Kwoou vai kya kwananga masaa saa sya simũ kwa ndaĩa, ũikũna simũ, ũineena, ũindavya wĩtawa ata na umĩte ngalĩko yĩva, woni kana ĩkũlyo. Semba mũtandaonĩ wa X @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube, Mũtongoi TV Soko FM Official. Twambie na Facebook, ve mũndũ kwĩtwa Jonathan Musau. Kĩthũku, please, Ruto ni mjanja. Saa hii ameanza kuregesha uhusiano wake na Ngilu. Hii ni kuwa anaona yeye ndio strong na anaweza challenge Kalonzo kwa kuleta kura za Wakamba kwa UDA. So, Maanzo mkuwe macho. Don't all Kambas wako Wiper. Wanasema sio Wakamba wote wako Wiper. Hata mseme nini, Kalonzo tosha. Ũsu etawa Winnie Mandela. Okay. Nake Bahresa Senior yasya, "It's very bad kuona kiongozi wa Ukambani akisema Kalonzo to the ballot, yet they know well, or they well know hana numbers. Huyu Raila must apologize to us as Kambas 15 years na bado hawezi sema Kalonzo tosha. We are very bitter." Ĩvia wona ĩyĩsa kuma kĩw'ũ unachana. Wona yesa uma kĩw'ũ unachana nayo. Huyu Raila, it's the high time we let him go. Kalonzo, ingia Kenya Kwanza, Ukambani ipate maendeleo na upate pesa ya kampeni 2032 straight to the bank. Hii 2027 ishaenda bwana, usidanganywe na Ukambani self-centered leaders who care about their own gains. Maanzo akipata siti ya senator, you don't care anymore. Big Wiper, Big Wiper first, bado hiyo ni regional party, na hiyo ndo ukweli, change for the better. Ũsu nĩ ũtũmani wake mũtumĩa ũsu. Nake Benjamin Mwithi asya, "Wakenya hawataki Ruto. Nimeona comments za watu Kalonzo akiwa, watu wengi wamesema wanahitaji sana Kalonzo Musyoka 2027." Ũmũnthĩ Kalonzo kĩsesenĩ kĩmwe kya Central Inooro, Kĩrĩrĩmbĩ, na ĩndĩ ũsu asya nĩatĩĩe ngalĩkonĩ ĩsu, na asya ona Akenya aingĩ mayasya meenda Kalonzo, maikwenda Ruto. Mũtũvi Mboya asya, "Kusema ukweli, Ruto hataweza kupata zile kura alipata kutoka kwa youth, mama mboga na vijana wa bodaboda. Kalonzo ena ĩvuso ĩseo raundi ũũ ashike mountain na mountain na youth." Nĩ Mũtũvi kutoka Jomvu, Alidina. Wasalimie sana Jomvu. We Mũtongoi TV, okay. Mutevu Kaluma, "My brother Maanzo has perfected the politics of lying to gullible masses. The government agenda has nothing to do with opposition. Ruto will deliver." O malete. Mutevu, asante. Mutevu na tito yĩtye kĩvĩla kĩva Makueni. Nĩ Kĩlome na UDA ĩvinda ya navu ĩtina. Justus Mutale, "Twekane na ngũĩ na tũilika serikalini twone maendeeo. Twĩkalĩte mbevonĩ matukũ maingĩ. Ndavisye Maanzo ĩ, vomwe na vayetwa, nditonya ũtethya Mũkamba, nĩ o vaa Mwatate, ĩkũmbĩnĩ nose mũsakwa." Asanti. Makethye mũno ngalĩko sya Taita Taveta. Nicodemus Manzi Kisau yasya, "Leo Ĩkũmbĩ iko sawa, but uliza Muinde akiangalia na macho ya kiutaalamu, kama 2027 Ruto atachukua mama kama running mate wake, pia umuulize Raila vile anaonekana ni kama aliona mambo pale AU imekwama." Nĩtũkaonenea kĩu kya running mate, eh? Nĩtũkaonenea kĩu kya running mate. Nũndũ president ũnaisye kana mo ta UDA nĩ going forward. Anatũmĩa ndeto ya going forward. Ndanaweta nĩ 2027 kana ndanaweta nĩ ndĩ, tũyĩsĩ nĩ ndĩ. Running mate UDA, twasye mosa mũndũũme presidential candidate, running mate mũndũ mũka and vice versa. Nĩtwĩtha tũineenea kĩu. Evelyn Mwikali aĩtye, "Dr. Damaris bado sana. Ati Kalonzo hawezi ona pesa yenye iko na Ruto. Kwani pesa za Ruto ni zako? We, haya." Safari, ama tuimwe ngito ngito, lakini asya Damaris manya Ruto nũkĩaa Maanzo. Hai. Hai. Haya. Elijah Mweni asya bado sana, Damaris. Meni Steven Erastus, ngethesye Yesu. Nĩ mbanake, but mũtavyei, kũmantha ĩsyĩtwa kwĩ vinya, ndina mbingĩ. Madam Damaris anasema the truth which is bitter for Ukambani self-centered leaders like Maanzo, Bahresa Senior. Samson Musyoka. Ai, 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 ai. We, kunda ngũtũme sya Ruto Kamba, ta Damaris. Angĩ mamanyĩte mayĩtĩaa kũvũthw'a, ona mũsumbĩ wa Liberia Weah anavalũkilw'e nũndũ wa kũvũthya mũtumĩa ũla ũnasindanaa nake ayasya nĩwe wĩna silikalĩ. Benjamin, nĩsomie ũtũmani waku, nĩsomie wake Cyrus Mumo, nũkĩte YouTube na ngwosa simũ. Madam, ndyĩsĩ wĩ Kenya yĩva we? Akenya nĩmanoetwe nĩ ũvũngũ wa Kenya Kwanza na Wiper nĩkyo kyama kĩla twĩsĩ Ũkamba. Wenda kũmanya ũkweli, kũlya Mũthama. Jonathan Mbuva, Erastus, ngethesye atongoi asu, woni wakwa kuhusu ũnĩ wa opposition nĩkethĩwa ala mailotete mbungenĩ, Kethĩwa ala minority mbungenĩ makethĩwa na ũũmwe na kabla mathi mbunge, hey, ethĩwe ve mũswada fulani meũkonw'a ti ta waĩle. Ai, pole sana. Mwa, ũndũ wambandĩkĩa Kĩkamba kĩu ndinaelewa. Nũndekea kwa oyu. Madam Damaris, unaingianga ground kusikia vile wananchi wanasema. Leonard Mambo. Anthony Kimanthi, Erastus kũlya madam ũsu atĩĩ, yo nĩ kyaũ, nĩ mũtavĩsya etawa Doctor Damaris? Nĩkyo kĩtumi nĩmanengie mwanya ma introduce etawa Damaris Mawewe. Yo nĩ kyaũ mate kũtetea Akamba tũisisya mawĩa manengwa mbaĩ ilĩ nĩ Kamomo, Mũtũa, ngalĩko sya Kĩthimanĩ? Abedi Mũnyao, Manzo wĩ sawa, lakini ũmũnthĩ ũetie ngũĩ ĩkũmbĩnĩ. Aya, ndĩsĩ ngũĩ ĩva. Truth is bitter, opposition kwisha. Abedi Mwĩlũ. Bareza wenzomie matumani waku mũno, kana sisi ũngĩ, asante sana. Kwa hiyo naenda kwamba ũsisya ngalĩko ya YouTube, andũ ma Facebook nĩ mũvea. Va YouTube maingĩvĩte. Aya, niambia now. Gladys Mwelo, for UDA group is too bad. Asante sana Gladys. Mutuku Cornelius, Kalonzo ndesa kũsinda Ruto. Take it to the bank. Ai, Ruto anengete. Ai, hapana. Tumĩte ndeto mbai mũno. Kalonzo is the next president. Come 2027, no matter what, we will finance Kalonzo with everything we have. Hata kama ni kuuza uchawi yote, we will. We know UDA is ready to buy us, but nĩ Kalonzo twĩsĩ. Ai, uchawi wauma vende. Ai, ai, ai. Mulingi Daniel, 2027 Kalonzo tick. Manzo, ambia Kalonzo amebaki peke yake. 'Cause Raila ako ndani ya serikali. Hata sister ya Raila amepewa kazi. Hii ni wazi, Luhya, Luo, Coast na Kikuyu. Je, Kalonzo kura zake ziko? Haya. Gladys Mwelo, nasoma ũtũmani waku, eh? Eka nĩsisye ũngĩ va, naona sya Mbosemba. Na nĩ mũvea mũno, by the way, nũndũ wa subscribers 70,000, eh? Channel kya Mũtongoi TV, always na subscribers 70,000. Na nũndũ wa kũtũkwata mbau kwenyu, nĩ mũvea mũno kwĩtha mwendee na ũtambũya naitũ. Kwĩtha ketha ndwesa subscribe, ũvĩtwe nĩ maũndũ maingĩ nthĩnĩ wa kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, YouTube nĩ Mũtongoi TV, Stock FM Official, kameme kala katongoetye lembetanĩ ya Ũkamba. Andrew Muya, vaa nĩ Kalonzo mbee nthei, vai kũsyoka ĩtina. Ĩsu nĩ YouTube. Alfred Masai Erastus, tavya Manzo ekaya elĩka. Nũndũ Raila oona Kalonzo ena chance aumaya kyũthĩ mĩtũkĩ through handshake. Please, Manzo, onaku umaya kyũthĩ kwĩ tene. Kula Kĩthome, Erastus, gotea Senator Manzo sana. Leo Kalonzo amejaribu sana, amefika Inooro, na hiyo ni njia ya kupanda mlima. Hii imeenda na SKM. Kula Kĩthome, ngalĩko sya Kasarani Mwiki. Okay. John Mutinda, Manzo, when will Kalonzo enjoy fruits of Constitution 2020? 2020, 2010, that is, eh? Time is flying, eh? Advise him 2027 aende governor. Eh? Aende governor any of his residential counties. Kalonzo governor 2027 if he want to serve people. We, ewakĩte kĩvĩla kya ngavana. John Mwinde nĩ wosu. Aya, kanĩsoma ũtũmani wongĩ. Evelyn Ezo, hapana. Nda, anena nai. Nda ũmwene ũlako, nyie nĩ vata na Manzo. Okay. Manzo twĩ vamwe, Jackson Mutunga. Nũkĩte osa simu oyuyu, kũũmbanie ĩkĩ credit kwa wingĩ. Hello Ikumbi, Erastus ngethesya atongoi asu sana, sana Manzo, ngalĩko ya ũteti is very strong under the able leadership of the sixth SKM. Madam ũsu nĩtũũmũelewa nũndũ nĩ wa Kenya Praise Team. Wewe nasi ndanamĩtwa ũndũ ĩtawa Kenya Kwanza, lakini namĩtwa ũndũ ũngĩ. Manzo mĩtaa e kũya nza. Mathikonĩ na syathĩnĩ ingĩ. Ĩw'aa mĩta Kenya Mwalo, Mũvalũku, David yasya, Erastus ngethesie Mheshimiwa Maanzo na wĩmwĩa 2027 will be no Wiper, wote wataingia kwa UDA. I'm Katajiri from Kitui County. Asante sana Katajiri. Na ĩndĩ watching from Embu, salimia hao viongozi sana na uniulizie Maanzo, office ya Wiper Embu iko wapi? 'Cause this time round, kĩimbwa kĩ kĩnene, nataka kuchukua control ya Wiper Embu County. Nĩwĩsa ũmũsũngĩa? Etha nĩwĩsĩ vala ovisi ũsu wĩ. Kweya madam ũsu kana ũmũnthĩ mamwĩa ngwĩta madam, eh? Okay. Nende no mũlikanie twa Doctor Damaris Maweu, director wa KEMRI, eh? KEMRI nĩ andũ ala mekaa research, maũndũ ma ndawa, syĩndũ sya mũthemba ũsu, nĩ ndakĩtalĩ. Wambĩa nĩye madam ũsu ata? Kana mũtumĩa mũonge ndonaa mũvaka. Kalonzo is a man to watch 2027, atũmĩa nthimo. Maanzo wĩ sawa, nĩ Kitui, James Mary. Patrick Mailu, Maanzo, ithyĩ andũ ma Makueni twĩenda maendeeo. Nĩmo ma mwene nthĩ, ngewa ya Kalonzo kwosa ũsumbĩ yĩ vaasa mũno. Erastus, ambia huyo. Ĩsu nasoma. Benjamin Mũithi, Somaliland ĩkũmbĩnĩ yũkĩte nesa. Kũu twĩasya no Kalonzo, Ruto nũtũnoetye Kenya, nũnoetye Kenya. Ũsu ngalĩko sya Somalia. Na ĩndĩ motũmani elĩ ma mũthya nĩ kenda nose simũ. Vaa ko ve thĩna mwĩasya Kalonzo nĩwe ũkasinda Ruto, kivumbi ataonyeshwa. Wa mũthya, Josephat Musau, ũsu etwa Ben the DJ, eh? Josephat Musau asya, by Josephat, huyo madam, kwani anakuanga Kenya gani? Ajui ni nani next preso, Kalonzo mbee. Nzei, ũsu wa Kitui. Aya, ũtũmani wĩ vano, ve mũtumĩa wa ũndũmĩie ũtũmani mũno, na nĩ chairman, kana nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kya KANU, kũya Mwala, kauntinĩ ya Masaku. Erastus, ngethesie Seneta Maanzo mũno na asu angĩ, na ũyĩmũtavya ĩ, Azimio mekale makwatene nũndũ nĩmo makasinda ũsakũani wa 2027. Kenyans are suffering and they had a lot of trust in President Ruto when he came with the hustler narrative, but already he has failed. Tell Damaris, Kalonzo Musyoka's presidency, deputized by Gideon Moi, akikiwa prime minister and one deputy prime minister from the Luhya nation and another from Luo nation that will sweep all votes and give the Azimio coalition a win. Kenyans have totally lost hope in the Kenya Kwanza government. Please let Damaris know that from the suffering Kenyans have suffered, they will all gang up against the Kenya Kwanza government. Pesa yao itakulwa and they fail to get the votes. This will be the first government to go for only one term. Ũtũmani wĩ mwasa mũno wake Robert Wambua alias Sikuku, KANU chairman, Mwala. Kanini nenge simũ. Nĩenda simũ yu, nĩenda simũ. Yes. Ehe. Nĩna simũ. Hello, Mũtongoi. Aya, wakũna simũ tafadhali neena. Hello, Mũtongoi. Hello. Ndiĩwa mũndũ, ndiĩwa mũndũ. Sisi wa speaker Kevin. Hello, Mũtongoi. Hello? Nĩneena nao. Kyalo West, kuma ngalĩko ĩva? Mbongelela wasya. Aĩ, kuma va? Kuma ngalĩko sya Katũa. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Nĩngethetie. Aha. Ngethetie Maanzo mũno. Ehe, nĩwaketheka, Senator. Ehe. Na mũtumĩa ũsu ĩkatĩ na madam ũsu ũmwe Sondama. Ĩĩ. Yu kwa maoni. Ĩĩ, ete mawoni maku yu. Nasisya ĩ. Ĩĩ. Nyakoo nĩngũsapoti Maanzo. Ehe. Nĩngũsapoti Maanzo kĩu kya kana Azimio bado na Raila athi. Ĩĩ. Either yĩtha ĩtonya kwĩtha yĩ nũmũ. Na ndiũka vau ve Ndama. Ĩĩ. Ndia Ndama akovũthya Azimio. Yes. Nĩkĩ? Ehe. Nasisya Ndama nĩ nthĩ ũkie Ĩkũmbĩnĩ ũmũnthĩ. Ĩĩ. Na nasisya Ndama na paaya ve vandũ ekwenda kwengeea mũno wĩthĩe we nĩ ta Mũkamba, ti ta Mũkamba. Kwoou asisye wĩthĩe etha no kũsupport. Asupport Mũkamba mwenzake nũndũ last Last year, ya 2022, nũnoonie ũndũ Ekũyũ manasapotĩie Ruto. Ĩĩ. Kwoou Akamba ithyĩ, kwa ithyĩ, nĩngũmũtavya Ndama aeke ũvũa Mũkamba mwenzake. All right. Nĩweew'a. Nasisya. Ndama. Ngalĩko ĩngĩ we eneenea ĩvu yĩla yake. Kwoou Nzomo ithyĩ vaa katũaa tĩ mwena. Ndwĩa manzo. Esĩlae kũu katũaa tũtumũĩtye nĩ mũndũ witũ na nĩtũmũsapotĩaa mũno. Nĩweew'a. Nĩnĩsĩ akesĩla. Ĩĩ, tĩ ĩmwe mũno Nzomo. Makwĩsĩla ũindavya ĩla ĩngĩ. Ĩĩ, nĩ asante. Kyalo West. Makethya mũno Kyalo West ngalĩko sya katũaa. Twose simũ ya kelĩ. Asante. Nenge simũ ya kelĩ. Teke teke. Hello, Mũtongoi. Hello. Ndiwa mũndũ kũneena, eh? Tafadhali kuna namba ya Safaricom, eh? Nĩ 07 na, okay, nĩwasemba. Kwa tati mũkũne namba ya Safaricom 0799870066. Hello, Mũtongoi. Don't hold the phone. Ndũkatũvole nenyu tũsũvĩe masaa. Hello, Mũtongoi. What? Kũna namba ya Safaricom, eh? Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Wĩneena na Ruth kuma Ngũma Sumba Ward. Ruth kuma Ngũma Sumba Ward, Makueni. Ĩĩ, Mwene Mwali. Karibu sana Mwana Mwali. Ĩĩ, ya Mheshimiwa Senator Manzo ĩ. Nũkũkwĩw'a. Ashikilie vau ũkwete vyũ ndakatetolekya. Nũndũ nĩwe twĩthaa twĩthukĩĩsye mũno nũndũ nũteteaa mũno mwangalĩ wa Kalonzo wa Azimio. Ĩĩ. No tĩĩa madam ũũ ũkwĩtwa Damaris Maweu nĩwetasya kĩvĩla. Nũkwĩthukĩĩsye. Na nĩ Mũkamba. Ĩĩ. Vatingwa mũndũ ũmenaa Mũkamba mwenzake. Ĩĩ. Wasisya, watata kũsisya Ĩkũyũ ũndũ masapotĩte Uhuru. Nũithi Akamba tĩvũthanasya, na yu nake tosaanĩw'a atasya, Kalonzo nde mbesa. Kalonzo e mbesa mbingĩ mũno vyũ. Na ithyĩ Akamba tĩĩsĩ tĩ ĩtina wa Kalonzo. Ĩĩ. Na Kalonzo ĩkethĩa nĩ walkover. Vatingwa ũndũ ũngĩ. Ona tĩtĩkwenda ũtetheesw'a nĩ Mheshimiwa Raila. Ĩĩ. Kalonzo yu ena chance kya kũvĩta na vatingwa kũsiĩĩa. Ĩĩ. Na nĩtĩvangie Akamba ithyonthe tĩkwatane. Nĩ kana tĩkwate 2027 wĩse kwĩthĩa nĩtaete candidate witũ ta president, ĩĩ, Kalonzo Musyoka. Asante. Kethania mũno ngalĩko ĩsu. Erastus, ĩĩ, Akamba twendanei. Asante. Neethukĩĩsya na nasya ndisokoma nĩthukĩĩsye Senator Manzo wa Makueni. Nĩnasaanĩsye nĩ Damaris na aka nĩmo metei. Vandũ ka makakwatĩĩa mũvea ũũ. Ĩndĩ Damaris nĩsa kũtila wathi, na nyie nĩngũnaa wathi ũsu. Damaris, wĩkale vaa ve Mũkamba mwenzako nĩ kana wone nesa. Na ndiũtavya Erastus. Ĩĩ, wĩmina tafadhali. Yes, ndimina. Ĩĩ, Mwana Mwali. Ethĩa vaingwa kuma Mũkamba w'onthe, ethĩa ndũketya kĩvĩla na Wiper. Ĩĩ. Ndũkona kĩvĩla. I'm telling you. Okay. Na vu ũkwenda ũthyona ndũkavona kĩndũ. Kona, kona. Kwĩkala ivaa ve Kalonzo nyie nĩasya, kuma ngũ. Asante sana, nakwa nenda kĩvĩla. Thank you very much. Asante Mwana Mwali. We, aya, twose simu ya katatũ. We, umĩte ngala. Simu ya katatũ. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao. Nĩneena na Dominic. Dominic, kuma va? Ngala wasya? Aha, kuma ngalĩko ĩva kwĩthukĩĩsya TV-nĩ? Nĩ Pipeline. Pipeline, okay. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Yeah. Anene nĩ simu ĩngĩ. Wakũna simu ĩka kwĩthukĩĩsya. Yes. Wĩthukĩĩsya, director na kata. Aya, tafadhali, tũsũvĩe masaa na tũyendana. Wakũna simu, ũineena. Ĩka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ. Hello, Mũtongoi. Hello? Hello. Nĩneena nao. Wĩneena na James. James, umĩte ngalĩko ĩva? Kuma Kitui, lakini vaa Kitengela. Aha, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, ngelesye Manzo mũno. Na woni wakwa nĩ kwasya kana ũsumbĩ wosawa vinya. Ĩĩ. Na wosa wa vinya, no mpaka tũkwatane ta Akamba. Na twakwatana ta Akamba, ĩĩ, no twose kĩvĩla kĩĩ. Hello. Endeea. Ĩĩ, no twose kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ 2027, na Kalonzo no ose kĩvĩla kĩĩ. Ĩĩ. Ona Kenyatta ang'ang'anie mũno. Na yũkita nĩ kenda akwate, tũkwate ũsumbĩ. Asante. So. Aya, nenge simu ya, nĩ ya simu ya kyaũ? Ya kana tu? Ya kana. Hello, Mũtongoi. Nĩwasemba tu? Wakũna simũ, neena tafadhali. Ĩkĩa credit. Ĩkĩa credit, eh? Kenda twĩw'ane nesa. Ete ĩngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneena naũ? Ĩĩ, nĩ Matuva kuma Kĩkĩma Mboa, lakini oyu nĩ Athi River. Ĩĩ, ongelanga wasya twĩw'ane nesa. O, ĩĩ, yu kwa kuvĩ nĩ asya ĩ. Ĩĩ, weta yu. 2030, 2032 tĩsĩ Maanzo tawe ngavana wa Makueni. Na 2027 tĩsĩ Kalonzo. Nĩwe mũsumbĩ. Ehe. Doctor Damaris no mũkamba mwenzetu, lakini aye kĩlo no ya. Lakini ithe nĩ twĩsĩ ũndũ tevange, ona nditũma Maanzo. Kalonzo na ndũkamba ndakoke. Amanthe kula ngalĩko ila ingĩ Ũkambanĩ ithyĩ twevangie. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ Asante. Syama no isu. Nĩ mũvea mũno. Haya, seneta watw'ĩka nĩwe gavana 2032 wa Makueni. Haya, na Kalonzo nĩwe president 2027. Nenda simũ ya mũthya. Simũ ya mũthya. Syĩ mwene nthĩ wa Mbooni. Hello, Mũtongoi. Hello, Elastus. Yes, akakwĩthukĩsya TV-nĩ. Mbona ndwĩta vyesu? Ĩĩ, nĩtawa ĩ. Ĩĩ. Nĩtawa Daniel Kũla kuma kũũ Yathuĩ. Yes, Yathuĩ. Ĩĩ, nanye nĩthukĩĩasya Ĩkũmbĩ mũno. Asante. Oh, naona hata Jackson. Ehe, ehe. Na nĩthukĩĩasya Ĩkũmbĩ mũno vailye atĩĩ. Ĩĩ. Yu ũmũnthĩ nĩneethĩe eka ngũne simũ, ndikũnaa, lakini nĩneethĩe eka ngũne nũndũ yu madam ũsu Maweo. Ĩĩ. Oneva tĩkavalũka. Ndaĩlĩwe nĩ kũneena, ũkethĩa nũkũtũtulya ithyĩ Akamba. Maĩlĩwe ethwa maitwĩkĩa vinya. Na Maanzo ngũmũtũngĩa mũvea mũno. Akwatĩĩe vu ũkwatĩĩte. Ĩĩ, na tĩikatete ũtulw'a nĩ mũndũ. Madam ũsu aeka ũtũtulya. Tĩ vu oneva tĩkavalũka tĩ vau. Ĩĩ. Kava tĩvalũkĩte kũvalũka kuku tĩ vau. Asante. Ti sawa, Erastus? Nĩmakwĩw'a. Nĩwakwĩw'a? Aya. Aya, kethany'a mũno. Ngalĩko sya asyumĩte. Mũsoko. Yathuĩ. Yathuĩ. Yathuĩ nĩw'o Yathuĩ mũsoko. Yathuĩ nĩ Mwala. Yathuĩ vaa Mwala. Ĩvinda nĩsĩla ngalĩko ĩsu. Anyway, nĩ mũvea mũno kwondũ wa maũtũmani menyu. Wenda ũnenge ĩngĩ? Ve ĩngĩ? Haya, twose kabonus keva, ĩndĩ ĩsu nĩyo ya mwisho, eh? Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Ndeno, ndeno neno. Aya. Tũminie vu tu. Tũũngamie vu simũ. Aya, nĩmweew'e nĩ nthĩ. Mawoni moo. Sita, ve makũlyo kauta, kauta. Seneta nĩwasya nĩweew'a amwe. Katwambĩe o vaa, nĩ kenda ti vaa, Damaris, kenda tũke vala ve Mwende. Yu siasa sya Kenya na siasa mbingĩ kũũ Africa ikũnawa kĩ-mbaĩ. Na mbaĩ ũndũ syoombana nĩw'o itonya kũete mũsumbĩ. Nenda kwasya neew'a mũndũ akũna kuma Taita Taveta. Taita Taveta katika mbunge ana, atatũ nĩ ma Wiper. Na katika mbunge ya kaunti ya Taita Taveta, majority nĩ Wiper. Yu kwa ũndũ ũsu nĩamba kũtavya kĩsio kyu kya Taita Taveta ũndũ kĩũngamĩte naitũ, na wasisya ngewa ĩno ya kũtulya andũ ngoo. Ũkalea ũkathĩa kĩndũ kyaku kana ũkalea kwĩyũmĩĩsya, wĩthwa waananga, na kwa ũndũ ũu, ndikwona twaĩlĩte kũaana ngoo, lakini twaĩlĩte kwĩkasa na kĩla twĩ nakyo. Nũndũ wĩtĩkĩle kana ũlee, vai kĩndũ tũtonya kwosa ũsumbĩnĩ wa Mheshimiwa Ruto ta mbaĩ ya Mũkamba. Syĩndũ syonthe syĩsĩlaa katika budget ya serikali, na menda kwĩka ũndũ maĩlĩte kwĩka. Na kwa ũndũ ũu, maendeeo nĩ ma kĩla mũndũ na nĩ ma kĩla kaunti. Kwĩ mbesa ila syũkaa kaunti iyaĩlĩte ũselew'a, na mbesa ila sya national syaĩlĩte aanyw'a nesa. Na ethwa nĩ project yambĩĩw'a, ĩkũnwa ĩtĩthela, ta lelũ ũla ũnetaw'a nĩ Kĩmilũ, Mheshimiwa wa Kaiti. Ũ president ũwĩsĩ nesa mũno, wambĩĩw'e na walea kwĩsa kũi vandũ. Na ve lelũ wokĩe malĩ syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ũkethĩa, ethwa nũkeka ũndũ, vambaa ethwa ve mĩvango. Yeah. Ĩla nĩnataviw'e ĩũlũ wa masoko mekũka kũseũvw'a Makueni. Naisye kĩla kĩseo nĩ kwamba kũka kwake ĩsoko. Na yũka kũvingũa yĩ mbake. Yu kũka ũtema soko na ĩtinga na ũĩthi. Na mwaka ĩtina wongĩ na myaka ĩtesa kũthela, ũla soko ũtaakwa ti kĩndũ kĩseo. Na soko ii syonthe nĩwĩsĩ syĩ na sponsorship ya World Bank, kana African Development Bank, syĩndũ isu syĩthaa syumanĩtye kwosa. Kwondũ ũu, nũseo ithe tũkamba kwĩkasa ta andũ. Okay. Na wasisya kĩsio na mũndũ ũla ũtembeangaa Kenya, ve o kĩndũ Mheshimiwa Ruto naĩ eka, ũkethĩa vai mũndũ mũkita. Na ũkethĩa ona andũ onthe nĩmamwĩtĩkĩla. Na kĩmwe nĩ kwamba kũaa corruption, kelĩ kũany'a maendeeo kĩla vandũ, na katatũ kũlea kwendethya maisha ma Kenya. Na Kenya yĩ mbesa mbingĩ mũno, lakini thĩna ilikaa mĩvukonĩ ya andũ ala anini. Kwondũ ũu yu keka nĩweekie kyu wĩthĩa vena vinya mũno kwĩsa kũmũvia vandũ. Lakini wasisya ũndũ weew'a kwawetwa, kĩsio kya Central nĩ kĩthaĩĩkanu yu na kĩna woo. Na Kenya ingĩ, Kenya yonthe mena woo. Okay. Ona andũ twasye Raila nĩwathi, o andũ menda kũkũnĩa Ruto kula nũndũ ndanaima Raila. Mena woo mũno wĩ nthĩnĩ ngoonĩ kwoo. Kwoou kĩla ndonya ũkũlya, ila milioni 7 itaneekũla kula nĩ kwaĩwa nĩ candidate ila syendaa syonthe nilike vaa ve Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, na andũ onthe maitũ mokamba matosa kura, na ala matakũnaa maikũna, na nĩnĩsĩ tũkeeka ũndũ wĩthĩe nĩtweew'a tweka nesa. Na mbaĩ syonthe isu sya Kenya syĩkwetye Mũkamba na ũseo wake, na ũlau wake, na wĩnyivyo wake, oke kũmasumbĩka. Mbivilia yĩasya, weeyambatya, ũkatheew'a, na watheea, ũkambata. Asante. Kwoou nĩkũlya Ngai ĩndĩ, kwa ndaĩa syonthe na mboyanĩ sitũ, ambatye Mheshimiwa Kalonzo nũndũ nĩwĩnyivĩtye. Na ametũlĩtye ta ũla Mũvatalisayo wavoyaa mboya ũndũ woseũvĩte, maitheew'a meanĩe vala watwaiwe. Asante. Nũseo nũndũ wa kwĩtha wĩ brief. Doctor Damaris, nĩweew'a? Asu nĩ ene nthĩ. Asu ala matũsyaĩĩsye, by the way. Na nĩweew'a aingĩ mekũ criticize. Mayasya ũvoo mwana wenyu. Mwana nĩ waku. Tisi wenda yasya ata? Nenda kwĩa Akamba. Pe message wasoma vau wasya, unless Kalonzo atume uchawi, ndesa kuona kĩvĩla kĩĩ. So nenda ũmũkũlya on a light note, Akamba mouwe nũ? Mwĩkale serikali na opposition, mwĩkale opposition myaka syonthe, twĩna serikali na bado mwĩkwenda ku accept serikali. Nyie nĩ Mũkamba kĩvĩndyo. Inyia akwa na ĩthe akwa nĩ Mũkamba, na I'm very proud to be a Kamba. So ti atĩ nĩngũ disown mũndũ witũ, but circumstances na situation for now, they are not allowing kĩla Akamba mekwenda. Nenda mwalau situation ĩla yĩvo na serikali ĩla yĩvo, tũtetheke kĩmaendeeo Akamba. That's only my prayer. So nĩthuthya mama ũsu wina aini ya Wiper, ine mwĩsĩ nĩ wa Wiper. Nenda amanye, nĩwokaa ona mwana mwali, nĩwokaa events. Wasya nĩwokie Kenya Kwanza, okaa kwina ekĩte yellow. So isu no kwĩw'ĩka wĩa wa ĩlondu. Oh, wĩ mũndũ wĩsĩ? Nĩ mwĩsĩ, I know her very well. Okay. Nĩ mwĩsĩ nesa. Kĩla kĩvo nenda kũthuthya Akamba. Nenda mwĩthe mũkyene. Nenda nye, for example, like Makueni, nenda tũ benefit. Nenda mwose na kana mũsũanĩe, the president ethi every county. Maendeeo etwa every county. Nĩ kwĩthĩwa tũnamũsakũie kĩu. So nĩkyo ngwĩa Senator Manzo anenge the government. Nĩ asya, ũnĩ nĩ ũvũngũ Ruto nũna, the president nũnakengania about tomorrow. Twĩnavika ũnĩ. So nĩ ũseo ethe na ũmĩĩsyo na ĩtya ate kũtũ, metho membĩtya, kana ate, nĩ kũtũ kwĩmbĩtya kana metho? Ate metho kũtũ kwĩmbĩtya, tiw'o? So nenda ate metho kũtũ kwĩmbĩtya, nĩ kana one maendeeo ala ma president, na for that case, nyie mboya yakwa nĩ tũfaidĩke. Nyie nĩfaidĩkĩte nĩ saa serikali, sio siri. Mi nimefaidika, andũ measa nose kĩla ngwenda. Nyie ti ya nosa kĩla ngwenda. Nĩ kwĩthĩwa nĩ serikalini. 2027 yavika, onakwa no nĩvange, you never know. So, kĩla ngũvoya Akamba. Maũndũ ma kwĩvanga, ti w'o? Exactly. Mambo ni kujipanga. For now, saa hii tunatumikia wananchi. Yeah. Myanya ĩla mũnengetwe. Exactly. Yeah. Thank you. Yes. Aya. Na andũ tũwetie nĩ kana Manzo isi. Maybe wosa ta running mate. Yeah. Ũkona nũsũvĩa mbaĩ. Ũkalikana no kĩkao kĩ mboya nzeo. Hallelujah. Na maũndũ maketha me sawa sawa. Mwinde? Nĩasya ĩkũlyo ĩla nakũlya direct ya ĩno ya running mate. Na nĩngwendaa tũ discuss. Eka nĩ mention yo na ndiweta kĩla kĩngĩ kya NND. Nũndũ ve mũndũ wa Nation. Nĩasya, kĩla twaĩlĩte ũsisya nĩ wasisya candidacy ya Ruto. O kuma tene, nũtekea advantage ya opportunity. Kwoou mbeu sisya anamĩneeneie va? Yes. Anamĩneeneie sure wa Women's Day. Yes. Na naĩ ũmbanonĩ wa aka. Yes. Kĩla kĩngĩ, naisye tũsisye ũndũ kula syakũniwe na constituency syake syaĩ syĩva. Ila twasya constituency. Ila ngweta constituency, ndiweta constituency ila sya mbunge. Nĩweta constituency sya ũkũna kula sya president. Wasya kula sya president, na yu asa mũno ta yu vala ũnaĩ Kĩĩmanĩ. Nũndũ anaĩ Embu. Kula mbingĩ syake sya Kĩĩmanĩ syaĩ sya aka na andũ ma mũika. Kwoou, vala ũnaneeneie kĩĩ, nĩ mũseo kwa kũsisya situation na kũmũtavya kĩla mwenda ĩw'a. Ĩsu ndio mean kana nũkũka kũ short change Riggy G. Asa mũno nũndũ wa kula sya Kĩĩmanĩ. Ndikwona atonya kwĩka kĩndũ kĩtonya ũmwaĩsya kula ingĩ kũte ila waĩtye. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe. Kĩla kĩngĩ na nĩasya ene nthĩ no methukĩĩsye na no meũneena. Twethukĩĩsye ũndũ andũ maneena vaa. Nĩtũkwona kana kwĩ, yu twĩona andũ Ũkamba. Nũndũ kwa message ila syooka. Nĩtũkwona Kalonzo ndanamba consolidate. Nĩasya kula sitũ yu, twethukĩĩsye mawoni ma ene nthĩ. Ii kyondonĩ kĩmwe. Na ũyĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ na nũndũ kula sitũ nĩ local. Twasya kula mbee Kenya ĩ local. Yeah, yeah. Local twasya no mbaĩ. Kĩmbaĩ, nĩ sya kĩmbaĩ. Kwoou yu yĩmini kula sitũ ii kyondonĩ kĩmwe. Na ĩsu nĩ weakness ĩmwe ũithi bargaining, ketha ũka bargaining na andũ angĩ. Kwoou, ketha Kalonzo Musyoka nũkwenda kĩvĩla kĩĩ, na nũkwenda support ya Akamba, embe ũtũngĩanĩa kula syake. Syembe kwĩanĩa kyondonĩ kĩmwe. Nũndũ oyu i kyondonĩ kĩmwe. Nĩasya ve ma MP aingĩ me katĩ ka independent na ala angĩ mena syama nini si affiliated to UDA. Na no tongoi me na influence. Na yu kwa senator kũi Mwengi Mutuse. Na ana atongoi mena influence. Wasisya kwoo. Wasisya va Masaku twĩ na Kawaya. Na va Masaku Central vai Caleb. Caleb. Machakos Town. Na andũ asu me katika mũlengonĩ wa UDA. Masinga kwĩ Mwalyo. Ĩĩ, na twĩona senator, na former senator Muthama. Yeah, yeah. Me katika UDA. Kwoou asya atongoi ala mevo ma Ũkamba no atongoi mena influence. Kwoou Kalonzo ndalĩte ũmaingĩ no kĩla nũkwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kĩla kĩngĩ, Ĩĩ, wĩmina yu. Nĩasya ve kĩndũ kĩmwe UDA malĩte kwambĩsya, kĩla kwĩta kũ tone down. Nĩasya Mheshimiwa Ruto nũneenaa syĩndũ mĩtũkĩ. Na ũimanya ũndũ wasyo ũkethĩa nũendie. Na ikyo vena makũlyo maingĩ ma syĩndũ ila wathanaa. Nasya nũsiasya situation ĩna mũtavya kĩla mwenda ĩw'a. Ti kĩla we ũvangĩte kwĩka. Kwoou asisya ĩto yu si pau ũnaĩ Makueni. President imoisye in 6 months. Ĩketha vo. Nĩkwete nono. Nono. Yes. Ndiaesa ũthala, na tũnamũkũlya na ndanemĩweta. Ĩla ũkie va asya thwake nĩngwongela bilioni 7. Wasisya yu development yake. Development yake eka kwa kũweta mbesa. Oka akwĩa, Na wasya kĩla andũ mekwenda kwĩw'a. Ĩĩ. Oka akasisya akamwĩa, "Nĩtwĩkĩie bilioni 7." Na sisi nĩtyo kĩendee na mũkũna. Nũndũ vala ũkũi nũũlilwe kana yu ti candidate. Nĩ president. Kwoou yu kũla wĩthaa ayathana syĩndũ. Yu vala wĩ president nũendee na kwathana syĩndũ. Aile kwĩka kana? Ĩĩ, na yu wasisya, ĩĩ, na wasisya yu e kĩvĩlanĩ myei nĩyavike 16 yu. Kwoou ũsu nĩ karibu mwaka ũmwe na nusu. Ekalile kĩvĩla. Kwoou nĩwe na silikalĩ yonthe. Nũcontrolĩte parliament. Nũcontrolĩte senate. Ena kaunti mbingĩ mũno imũsupportĩte. Na ena resources syonthe sya nthĩ. Budget nĩwe wĩ nayo. Kwoou ũmũnthĩ kũi kũka ũtwĩa nĩngwongela bilioni 7, ailĩte kũkĩta thatu nengie. Na project isu ithela. Aendee ona kwenda kwĩkĩa mavia. Yu ailĩte thi launch project complete. Kwoou syĩndũ isu nĩsyo iendee na ũmũtianany'a na constituency ĩla yamũkũnĩie kula. Kana andũ aingĩ ala mamũsupportĩie. Na ikyona ambĩĩsye yu kũsyoka syĩndũnĩ ii sya ikundi sya aka, nũndũ isu syaĩ influential mũno katika kwĩtya kula. Nĩtũkwona ambĩĩsye kũmantha programs sya youth. Nũndũ nĩtawambĩĩsye kwĩliwa kana andũ aa nĩwamatiie. Na nĩwamatiie ĩtina. Kwoou nĩwaĩlĩte kuma kwathana kũenda kwĩka. Okay. Ĩĩ, ketha nũkwenda support. Ĩĩ. Na naisi aeke kwona ta kĩvĩla kĩ ta given. Ĩĩ. Kĩvĩla kĩ ti given. Asante. Kuma kwa Raila kĩwanzanĩ nĩ kũkwata mũndũ. Twĩsĩ mũndũ yu kwakwa ĩthaili ata. Ĩthaili ata. Na nengĩ senator, nengĩ ndũtonya kwakũka tũte ũka ũkombai. Kombe makosa. Kombai isi no umye president kĩvĩlanĩ, nengĩ through kula, that is. Senator, twĩtha vau card is, vau ngawa ya agenda, president nũnamĩneeneie. Na wethe andũ aingĩ meona, kwena na mwende ase, ndo short change Riggy G. Ĩndĩ kwĩ amwe mekwona, nũndũ na naweta nĩ 2027 nĩ, na naisye going forward. Aya, ve ũtũmani wĩva no wa mũsyaĩĩsya ũmwe nawona, though nawona late, aĩtye kana association ya Mheshimiwa Ngilu na Ruto, maybe Ngilu no wĩtha ayenda kwosa, anani Ruto no wĩtha ayenda kwosa Mheshimiwa Ngilu ta running mate, nĩ kenda wĩsaĩthĩa nĩwakata nĩwosa ĩlembeta ya Ũkamba. Ndĩsĩ wĩona ata ngewa ĩno ya gender na ngewa ya running mate, na president anainie mũthenya wa Women's Day, kana ĩno yokũneana? Nasya kana kĩithya ta andũ ma Makueni nĩ kĩndũ yu kyatw'ĩkie mũtindo, na ngavana ethwe mũndũ ũme no mpaka deputy ake ethwe mũndũ mũka, na ĩla ngavana ethwa aũngamĩte mũndũ mũka, deputy ake ethwa e mũndũ ũme. Kyu nĩ kĩndũ Makueni kyasetiwe. Na nĩ kĩndũ kĩseo, ĩvindanĩ yĩĩ yu gender nĩnengetwe vinya mũno vaa Masakũ. Na wasisya nthĩ ila iendee nesa ta Rwanda, yĩthwaa yĩ 50 ĩũlũ wa 50 katika gender, na aka me vinya mũno, na nĩmakũthũkũmaa wĩa woo, na ti aingĩ moyaa, na ala maa ũya makwatawa mĩtũkĩ nĩmaisembw'a kotinĩ na matona naĩ mũno. Kwondũ ũu, aka nĩmasũvĩaa kĩsio, na yĩsilya yu ya president nũkwona nĩyĩkĩkĩte America. Joe Biden, running mate wake nĩ mũndũ mũka. Na kwondũ ũu, ĩla nawetie nye nĩnonaa nũnaminĩaa nũndũ ũndũ ĩ wadi yake. Nanaĩ na Rigathi, nanasya nĩngũkũlya Bwana Rigathi vaa, twĩke ũu na kĩĩ kĩĩsĩlw'a kyamanĩ kya UDA, vala mo nĩ memba. Kwoou asya nũkũrally kyama kĩvĩtũkĩthye. Kwoou kyama kya UDA kyamina kũvĩtũkĩthya president etha nĩ mũndũ ũme, deputy nĩ mũndũ mũka. Mũndũ mũka ũsu no ũtw'ĩka Damaris, no ũtw'ĩka Charity Ngilu, no ũtw'ĩka Wanga, no ũtw'ĩka ngavana wa Inguru, no ũtw'ĩka ngavana wa Nakuru, no ũtw'ĩka Mbarile. Vati vandũ vala no ũtw'ĩka Aisha Jumwa, vati vandũ vala vatauma mũndũ mũka na akaete kula. Kwondũ ũu, ona itũ yu, ũsu nĩw'o mũvango ũla mũnene wa Azimio. Na nĩkwatĩ we Mheshimiwa Ruto nũndũ nĩ mũjanja mũno kĩsiasa. Anamanyia Azimio eke kũu nake alivũa mbee. Na kenda wĩthĩe ngalĩnĩ ĩsu nũtongoetye ũndũnĩ ũsu. Kwoou kĩu kya ũkwatĩa gender nĩ kĩseo, na ona katika cabinet yake nĩwĩkĩte o gender mũno. Na wasisya ona cabinet ya Mutula Kilonzo, nĩwĩkĩte gender mũno. Na wasisya Rwanda, kĩu nĩkĩkĩkaa mũno. Okay. Kwondũ ũu, kĩu nĩngũmũsupport kwa kwasya kĩu kyambĩĩe. Na nĩkwatya nĩkĩkwambĩĩa 2027, na nĩ kĩseo. Na nĩkyo nĩminie na kwasya siasa nĩ kwĩtya ũndũ Mheshimiwa Ruto we mwene weetisye. Na athiũũka kĩla vandũ. Ethwa MBCB, yaani, ũndũ wonaa nzũkĩ, Nzũkĩ, yeah, yeah. Kana nditikũ yĩ nthangaau. Na kwondũ ũu, avika vala ũvikĩte. Lakini nĩmũtavye, na nĩtavye andũ ma UDA onthe, ngalama ya maisha vala ĩvikĩte. No mekaa ũndũ ĩũlũ wa ngalama ya maisha. Na kũvĩtũkĩthya mĩao vaa mbunge kwa kĩthũi, kũkaete thĩna mũno kũla kwĩ ene nthĩ. Nũndũ kĩla ene nthĩ metwa public participation. Maoni moo mailea kwĩkĩwa vandũ. Wĩthĩa ũndũ mwĩao waumĩte kũla, ĩla waumĩte kwa Ruto, now'o ĩsa ũvĩta mbunge ili. Kwoou maoni ma ene nthĩ me vata mũno. Yes. Na ngĩwathi public participation kĩnaĩ watũmĩa mbesa sya serikali. Enda kĩla mwene nthĩ wachangĩa kĩ maana. Kwoou nao mwene nthĩ iendeea na kũvinyĩĩwa. Kĩ kyavinyĩĩa mwene nthĩ no mpaka amanye ũndũ ũkwĩka. Mauta maoleke, Na mbeũ ĩtikĩvika kũla kwene nthĩ, nũndũ Kenya tũkĩtaa kũĩma na mbua yu, andũ ma weather measya yũka ĩthwa yĩ nzeo. Isu nĩyo ĩvuso ĩla ĩnene Ngai ũtũnengie. Keka kũineew'a Kenya nĩ ona ndisĩ nthova. Lakini kwaw'a andũ onthe nĩmaneekĩie vitii mũũndanĩ na kĩla mũndũ ena lĩu. Okay. Na kwaw'a ĩngĩ nĩtũkũlya andũ mekĩe vitii. Kwondũ wau, ithyĩ nĩtwĩyũmbanĩtye ta Azimio, na nĩtũvangaa Azimio, nũndũ ti Mheshimiwa Kalonzo ũvangaa e weka. Tũkũmbania ayumbe monthe, na twĩna ndũũ mbingĩ kũya Meru, twĩna ndũũ mbingĩ vaa Central. Nũnoonie ayumbe ma Central maithi ũlea mavakato mayumĩthw'a koti. Na manasya nũndũ kĩĩ nĩtavĩtisye mbunge nĩnale, na mantha me mambe kũlũngya maovisaa ma silikalĩ o ya Ruto. Kwoou kĩu kyalĩte kũtavya kĩndũ kĩnene. Na mwanake ũyũ no mũrĩu wa Katanga, ti mwanake kidogo wĩ vaa Central Kenya, nĩ wakili. Na wona ileana kwambĩa kũleana na mũsumbĩ, ve na ndeto syĩna vinya mũno. Senator, nĩ kana nĩmene naku ĩmwe ĩmwe. Ve kĩndũ kĩthĩwe kĩneenewa vaa, na kĩneeneiwe nĩ kwati no vaa kĩvĩndĩnĩ kĩĩ ĩũlũ wa inheritance ya constituency. Nĩ kwati nĩ Mũindi ũkũneenea ngewa ya constituency. Na twĩneenea constituency vaa siasanĩ, twĩthaa twĩneenea twasye ta vala mũndũ stronghold, kĩndũ kya mũthemba ũsu, kana fan base yake, ĩla ndũmu nĩyo yĩva. Kwĩ andũ, nĩtũneenete o kavinda kaingĩ ĩũlũ wa Raila twasye nĩwathi, na ithyĩ twĩtũmĩa if Raila nĩwathi. Ĩndĩ ve kĩndũ nĩweetie, nũkũweta we mwene kana mkinihitaji, mkiniita, nitaitika. Kwanza ĩyo e Kibra, nũkwinaa kawathi kau, mũkiita. Na nĩwĩthĩĩtwe aineena ũu kwa ĩvinda ĩla yĩasa. Mũkiniita, ndaitika. Hivyo sasa. Nĩkũmaanisha, maybe Raila nũkwona kĩ kya AU ũndũ Mũindi ũkũweta ti sure bet, na nĩtũendee na kwĩka kĩndũ ngũkĩtaa double chance. Ala mũno mwĩkaa betting nĩmwĩsĩ ngewa ya double chance. Ũndũ ĩva. Yani, wĩya ngalĩko ĩĩ, ũteete ngalĩko, ateete kwĩlĩ. No wĩtha kĩu nekyo kĩendee ĩla ũkwasya, kana emaanisha ĩla ũkwasya kana mwambĩta. Na nũneenete akasya, vaa Ethiopia ti vaasa. Na Kenya ukinihitaji nitakuja. Ĩĩ, nĩenda kwasya Ethiopia nĩ ĩsaa 1 na nusu kũthi. Na Raila Odinga akethwa e mũnenge ndeke, akethwa na ndeke yake ya kũthyũũka Africa. Na wĩa wa African Union, ũvya wa mawĩa ala angĩ, nũtonya kuma saa syonthe wenda kuma. Kũ resign, that is. Ĩĩ, ũkaumĩa. Nũndũ no ũtonya ũthũkũma nginya 2026. Na yuma na isyoka. Lakini mũno mũno nũndũ wĩa wake ũkambĩĩa 2025. Na ũkamba kũi myaka 3. Ndikwona atĩlea wĩa ũsu nũndũ keka nũnendaa kũũngama kĩvĩla yĩla wanengiwe proposal ya mbee. Ethwa aleile akasya nenda kũũngama kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na nũndũ nĩnzamaa mũno mũno kwatĩka Azimio, nĩnĩsĩ nesa kana wĩa ũũ Raila nũnũwenda, na kula nĩmbĩtie mũno kwa asumbĩ aingĩ na makamwĩtĩkĩla. Okay. Kwondũ ũu nĩonaa aithi Addis Ababa na avika ku aiendeea na wĩa ũsu. Ndaĩlĩte enda yu alikĩte siasanĩ, athi. Na kũthi kwa Raila, ndũkone ta kũseo mũno kwa UDA, na ta kũseo mũno kwa Azimio. Okay. Yu vala kĩilye no ũndũ kĩndũ mũndũ nũkũka kũvangĩthya. Nĩwĩsĩ kĩla kyatumie andũ ma vaa kĩĩmanĩ makũnĩa Ruto, meesĩ Raila nĩ mũthũku, na nĩwe malea. Yu vai mũndũ ũmavingĩte, vai mũndũ ũmovete, na nĩmendie, nĩmomĩĩisye kyama kyoo kya Jubilee mũno. Nũndũ lilikana mũtongoi wa kyama kya Jubilee nĩ Kĩoni, ĩla manasilile kotinĩ. SG. Ĩĩ, nĩwe Secretary General wa kyama kyu. Na kwondũ wau nĩmaendee na ũkyũmbĩthya ĩngĩ, na kĩnaĩ na ayũmbe ala manavalũkilwe, na aũme aa manookie. Ti atĩ kĩinaĩ na andũ manaũngamĩte nakyo. Na yu kwondũ wau kyama kyu nĩkĩendee kwĩkĩwa vinya mũno vaa Central Kenya, na Central Kenya nĩyo ĩnasumbĩkĩthisye Ruto. Na yĩna kĩneene kingĩ mũno na ũsumbĩ wa Mheshimiwa Ruto. Kwoou tũsisye maũndũ aa monthe, na ũu wĩvo, nũndũ nĩmekwenda kũmbya kyama kyoo, nĩmoke ũseũvya coalition kana moke ethwa vala mekwenda. Kula nĩtĩkwĩtya tũteũkĩa kĩndũ. Ĩĩ. Asante. Doctor Damaris, Yes, please. Kau ka agenda nĩ kĩndũ kĩthĩĩtwe mũno vaa Kenya kĩitetewa, na yu kĩoneka nĩ kyosie direction, ya kyosie mũkondo ũngĩ. Nũndũ President William Ruto nũkĩneeneie, nĩkĩendee na kũneenewa mũno. atongoi aingĩ nĩmakwĩtĩkĩlana nũkwĩwa Senator Maanzo akasya nũkwĩtĩkĩlana na kĩndũ kya mũthemba ũsu. Wĩsa ĩthĩa mũndũ mũka onake nĩwanengwa mwanya, nũndũ ena ũtonyi. Na ndĩsĩ from where you sit, nĩnĩsĩ nũke support kĩu kya gender. Maybe, totally, ve kĩndũ wenda ongelela vo na ngewa ya inheritance ya constituency mũno mũno ĩno ya baba, nũkwona Mheshimiwa Kalonzo ena ũtonyi wa kũminherit, kana nũndũ President William Ruto nũkwĩkonia mũno, nũkũkwata mbau candidacy ya Raila, andũ ma vaya constituency ila syake kũkombandia, no tũsyĩsĩ. Nĩtonya kwasya baba akwatiwe mbau nĩ President Ruto. Kwoou, ithyĩ twĩthi ngalĩkonĩ ya President Ruto. Yeah. Asante. For the first time, nĩngũagree na Maanzo. Manifesto ya Kenya Kwanza kana ya the president nĩweekĩte women leadership ta kipaumbele. Nye personally nĩ mũndũ mũka na position ĩla nĩ mũndũ mũka na nĩtũngĩa the president nĩkwĩthĩwa nĩwonie ani appoint position ĩsu nĩkwĩthĩwa nĩ mũndũ mũka. Na ana namba kũ correct, na nasi ũu twĩ Embu, anasi ũu e caucus ya governors, oh, yes, G7 Safari Park, eh? Na anaisi nĩkwĩthĩwa governors ala ĩla maka G7, yes, G7, yes, yes, yeah. Nũnonie, nũnendeew'e mũno na nĩwendeew'a nĩ ũtongoi sana wa magavana asu me mũonza. Nĩkyo kĩtumi onake Ngilu ũnokie, ũnaoneie invite ya aka asu nĩkwĩthĩwa she was a pioneer governor na nĩwalidie nesa. Na nĩwe mũndũ mũka wa mbee very kũkitĩa, exactly, presidency. Yes, kũkitĩa ũsumbĩ. Exactly. Na andũ ma Kitui ĩno nĩw'aa masya nĩmasya aina governance nzeo. Na nĩkyo kĩtumi ũnonie onake handshake ĩsu ũnakũnie na the president. It really, nĩnatavisye ene nthĩ ma Ũkamba o kĩndũ, ona nĩkwĩthĩwa ona the president nũnetĩkĩle kana Ngilu nĩwamũkũnaa mũno. If you can remember, nĩwasyaa ona president, ona TV ingĩ ta ũsima. Namwĩa mũthemba mũno. Exactly. Na mboi, Ngilu wamũvoya, lakini siasa no siasa. Kyo kĩndũ nĩnokie kũlearn. Exactly. Na Mandago nĩwaisye ũsiake siasa kwa roho. Ĩkĩa kwa lungs, na waveva they just, nyona kwele ne political scene. Syĩndũ mbingĩ nawetiwe na yu ndia grudges. Na nĩkwĩthĩwa vau mbikĩte no Ngai. Okay. Na kĩla ngwenda kwasya, president anaisye, it was just nĩ opinion yake. Na nanaasya nĩndĩ. Nanaasya 2027, lakini nyie nĩkwĩthĩwa nĩnĩkĩte psychology anaisye mpaka emaanisha after 2022. 2032. 2032, sorry. So, nenda 2027 kau ndikwona kaya apply in Kenya Kwanza, unless kũu Riggy G ndaelotelema. No, no, Riggy G ndaelotelema. Isu no PR siende ku social media, Riggy G ameachwa kwa mataa, bla, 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 no. Riggy G is a very strong man. Ve vandũ kũthi na unity ĩla wĩ nayo na the president na working relationship yake na president. Mwa ndikwona ve vandũ kũthi 2027. Okay. So nenda andũ meke kũtelemanga na serikali yĩ ngangari. Myaka nĩ 10, omĩtwe vaili ũu kaende kaende mpaka 2032. So nenda mũ relax serikali ĩthũkũme, na nenda mwĩve koti, nĩkwĩthĩwa yu the president emantha mbesa amine projects ila handshake yaetie, amine the big four agenda. Ona Senator Manzo no akũsĩĩe ũu. Na nĩneew'a kwanza a support mũno maendeeo nĩmokwenda. So nenda Manzo tũkwatane, tũandĩke syana mbingĩ vau kwitũ, twinenge job opportunities. Ala mevu technical aingĩ nauma mũsyĩ oyu. Almost 10 of them membea ona mena wĩa, ona makwata wĩa wa carpenter, ila masomee nĩmekũthũkũma. Wĩthe wĩ plumber, wĩthe wĩ carpenter, wĩthe wĩ masonry, wĩthe anything. Na nĩ vau kwanza ũmũnthĩ ndi survey stadium ĩsu. Yo nĩnethĩaa kwĩ nzĩa, kwĩ kĩtheka, nathi vu affordable housing, vala kwĩwa president ũkwaka, nethĩa nyũmba isu isalikile mang'ala, nĩ sya, yani, syĩ in a pathetic position. So president ũndũ ũna promiseie nĩnĩsĩ. Nĩnendaa nake kĩla vandũ kwa affordable housing na PS Higa, nĩnonaa mũ-addressĩte, aĩ mũ-advise ũndũ waĩle kwĩka kĩndũ kĩĩ. So nĩsĩ Makueni, about those development, the president nũkũdeliver. Nenda Akamba twĩthe positive na serikali. Nĩsĩ Akamba ona yu me so negative. Na yu ũthũku nĩ leaders ala mokamba manyuviwe na Wiper. Twambĩe na senator. Senator is very negative. Ona kũshake hand ya president is just hard. Anaketie just kushake for the sake of it. So nende mwĩthĩ iyo mentality mwache. Ona visa nĩmokĩa kũkũnwa na right of serikali. Reply, right of Yes, reply. You see? Yani ona visa kũkũnwa na serikali hawataki. Aya. Ve vandũ ĩnaĩ vandũ na yu mũndũ akĩtomea na MP wa Azimio akĩtombea, "Ũmũnthĩ ninye ngwina, ũmũnthĩ nĩnakĩthya president." Really? Akamba nenda mũchanũke. Njĩsĩ ũndũ no mũvoya from ngoonĩ yakwa. Mũmanye serikali yĩvo na serikali yendea ũseo kĩla mwene nthĩ. So tafadhali nĩenda tũvoye mũno na mwĩtha na mũuo wa ngoo. Alafu about the constituencies. Oh, yeah, yeah, yeah. About the constituency inheritance. Definitely. Nyimba sola nĩkĩte Nzaluo, na nthũkũmaa nesa mũno. Na nĩendete baba sana. Na nĩkũmbĩa ĩla ĩ support sana baba aende AU. Onake nĩkwĩthĩwa nũtetete Kenya ĩno mũno. Na president nĩwonie e forefront. Ona Museveni, ti president eweka na other presidents. Ona Suluhu, ndanaunya candidate wake, onake support baba. So nenda baba athi nũndũ mũne ĩthe yakwa. Nenda aretire gracefully, aage gracefully, aretire honorably, anengwe heshima ĩla ya mwiso. Ewa nĩwatethisye nthĩ ĩno, na yu nũendie AU, na yu aende onake athũkũme ene nthĩ, onake ndakatwetea maendeeo va Kenya, courtesy of the president leadership. So nĩenda nye kĩla ndonya kũmũadvise. Onetha akanengana that inheritance, unless a endorse positively, nĩ kana ene nthĩ na followers make methe meanĩe na mayĩtha na mũuo wa ngoo. That's the position. I wish him all the best. Na ayete maendeeo Kenya. Aya. Yes. Ndokire vala nũndũ Mwinda yu wana ene kĩu, though nĩ ve kũlyo kanini ka ndatĩka ĩmwe. Senator ve wasya right. Nĩ right of, nenda kwĩa Damaris nĩsĩ Ruto myaka mingĩ. Ngamũsikata kelĩ, na Katete waĩ mũtula na ngamũsembya mũno. Kwoou nũmbĩsĩ ta mũndũ. Na vaya mbunge nĩnĩũngamaa nake vyũ. Ngamũũngama kabisa nĩ kidogo. Kũlĩtye. Hiyo nĩ wiasia, maandamano. Kwa maandamano, yeah, kina manzo. Yeah. Na maandamano, maandamano. Kwende yani, nĩ kumaanisha nĩ mwĩze no mwanangu. Na ona nĩ namba yake ya simu. Na ngamũkũnĩa ya kwosa mĩtũka ngĩkwĩa Damaris. Na ngenda kũi State House. Ndambata kũi State House. Nĩthi, tũkai ngamũtavya kĩla ngwenda mũtavya vu, ngamũtavya, ngamũkosoa. Nũndũ wĩa wakwa ta mũtongoi wa opposition nĩ kũkosoa serikali. Yeah, yeah. Nĩenda kwasya, Ruto ayũka Makueni, kĩwanza kĩnaĩlĩte nthwa kĩ kĩthelu. We mwene nũũngamĩte kĩwanza kyu mavinda maingĩ mũno, na kĩ ungu wake, nĩtũkwenda kĩwanza kĩthele. Tienda o matokeo ithyĩ nyene. Yeah, yeah. Na kĩla mũndũ enda maendeeo. Give time. Na nthĩ ya Kenya, aiya vaikya time, time yaĩlĩte nthwa minie. Eka ninye mũsumbĩ syĩndũ isu nĩnthwa nakũnie. President. Nana president oyu. Nai president. Mwaka mũnene, mwaka ũmwe mũnene mũno. Nũndũ aĩtye aiya Mbivilia ntheu na mĩthenya 100. Na nĩũtavya ĩla Kibaki mbaĩ mĩthenya 100. Kibaki akũnĩte wĩa ũkethĩa nũwene. Mũndũ ũla ũlilikene ndwaĩ uma Mombasa, ũkathi nginya Nakuru, lelũ waĩ mũthũku mũno vyũ, wakuaa ĩvinda ĩasa mũno. Na kũyaĩ lelũ Nyeri na kũyaĩ malelũ Bungoma. Lakini mĩthenya mĩnini, syĩndũ syavangĩthĩtw'e vate kwĩwa kĩĩ na kĩĩ. Kwoou kĩndũ kĩĩ kya housing nakyo waĩlĩte ũmanya motion ila naĩ mũmbunge wa Makueni neekĩie. Neekĩie motion mbingĩ mũno weethĩa serikali nĩnamĩnengaa embarrassment ĩũlũ wa nyũmba isu. Nakũna serikali mũno, na nĩneenaa na PS ngatĩ nĩmwĩsĩ. Na namũsukumaa na neekĩa budget ĩtumwa. Na yuyu kuma budget yeekĩwa yu, ti mbumya yu yĩvo. Na nĩmasyokete makaete thĩna ũla nĩ naw'o. Maetie contractor, ta ithyĩ ta tĩte ma contractor. Na ala andũ mekwova ila itambaa ngũtavisye. Lakini yu kĩu tĩĩlũngya contractor, tĩyo tũlũngya. Yeah. Yeah. Ndũkesa ũthaũkaa vinya wa andũ. Tĩtũlũngany'a nake atĩ ma contractor maitũ maowe. Lakini nũndũ tĩenda ũmũlikĩĩla tĩna spirit ĩsu ya kwenda kũthũkũma mwene nthĩ, kana minie vau. Nyũmba ila ingĩ waisye 700. Yes. Ona vala kĩtheka tĩĩsĩ kĩva. Vai vandũ vakwa isu. Isu syũkaa kwa nĩ ma contractor maitũ. Na tĩ mũtavya ũu tene. Na ngĩnaisye nũkũka ĩngĩ. Na kwakya nĩ na Kindiki Kambu. Na yatũvikya kw'o nĩ na Kindiki Kambu nĩngũmũtavisya ku nela mĩao wetio mete kwĩsilya mĩao mbunge. No mpaka tũlainisye serikali ĩno na kenda ĩthũkũme ene nthĩ. Yaema ũlainisw'a ndĩkathũkũma nĩ ya ing'ei nthei na andũ me ũvũngũ. Asante. Mwinde we ũnanena ngewa ya agenda. Ĩndĩ ve mũndũ ũkakũlya kũlyo. Nĩtũsawa nĩtwakũna maũndũ asu onthe, nĩtwetha na presidential candidate mũndũ mũka kana vice versa. Na ĩ mũkamba yo nake, ĩsavunĩ ĩsu yonthe, esa ũtielwa va? Kwa ndatĩka ĩmwe tafadhali, tenda tũmine. Eka nasye syĩndũ niendaa na mavinda. Yĩĩ nĩ ĩvinda ya mũndũ w'onthe ũla wĩ ũtongoinĩ kũkĩlya aka. Kwoou nĩasya environment season na ti Kenya, nĩ right. Yeah. Na twasisya candidate ala maĩ vo mwaka wa 2022, UDA noyo ĩtaĩ na female running mate. Syama ila ingĩ syonthe vyũ syaĩ opposite. Wajakoya, na wasisya katika kaunti mbingĩ, kaunti mbingĩ syĩna opposite. Kũu no kaunti nini ite na opposite. Kũu wasisya ĩvinda yĩla tũĩ yu nĩ ĩvinda ya aka. Na siasa ila right yu nĩ aka. Na ona twasisya 14 blocks, yasya aĩ malika grassroot. Kula ila ũtonya ũbank on nĩ sya aka. Makwĩa meũkũnĩa kula. Isu nĩ kula ũtonya kwĩkwatya mũno. Kũte sya pengine andũ ma mũika na atumĩa. Kwoou nĩasya, naisye ũndũ nũetawe nĩ ĩvinda. Kwoou yĩĩ nĩ ĩvinda yĩvikie. Na pengine tũthi tũkaivika o 2027. Nzeve ĩkathũka vyũ. Ũkethĩa yu Mheshimiwa Ruto ndena choice. No osie running mate a lady. Nũndũ nĩasya priority at that point ĩketha yĩkũvĩta. Kwoou ve ũndũ ũtonya ũsisya nzeve ũndũ yathi ũkethĩa ndwĩna choice. Nũkaforcewa nĩ circumstances nũndũ wena kĩvĩla. Yes. Kwoou ĩu nĩ ĩvinda ya ĩvinda. Ĩĩ. Ĩla tũkũlya ngewa ya Mũkamba ĩva constituency ĩno ya Raila yĩthi va. Naisye, na nĩasya no nĩlikangana na kaunti syonthe na mbaĩ syonthe. Nĩasya wĩa wakwa ndwĩ limit. Nye ndi Mũkamba na ndi Mũkĩkũyũ na ndi Mũnzaluo, nĩthũkũmaa na onthe. Nĩasya pe understanding, pe quiet, pe mwĩw'ano waĩ wa nthĩ, waĩ wa chini ya maji, ila syĩtawa chini ya maji, wa atongoi ma Luo Nyanza. Meya mbava nĩũkitĩte nthĩ mũno, mantha kĩndũ ũtekwatanisya maisha maku. Kwa nzĩa ĩngĩ, na nĩasya kĩĩ nĩndaviw'e twĩ o mĩkutanonĩ, o mĩkutano yĩ serious, ũkethĩa yu ti siasa. Atongoi aingĩ ma Luo Nyanza meona ĩvinda ya Raila ya kũkitĩa nthĩ ĩno nĩ ĩvĩtũku. Kwoou aende vala ũtekwatanisya maisha make, ĩĩ, na vala ũtekũnoa mũno. Yes. Kwoou ve understanding ya kana, ĩĩ, Raila aende. Ĩĩ. Kĩla tũtesĩ, ĩĩ, nĩ kana nũathimĩte mũndũ ũngĩ oselele vala ũtiĩte katika Luo Nyanza. Kana andũ aa maketha mayasya yu, no kwĩthwa atongoi aa mayasya, ĩvinda yaku nĩ thelu. Kwoou tia kĩwanza kyũkĩle mũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Kwoou tũyĩsĩ kĩla kĩũneenewa nthĩ nĩ kyaũ. Asante. Nũndũ w'o wĩw'a naisye, mũndũ ta Professor Ongola, ndanayesa ũivika katika Council of Elders. Lakini nũnaendie. Na nũthiũũkĩte counties isu sya Luo Nyanza. Vai mũndũ ũngĩ ũnayesa kũveva akavika vu. Kwoou nĩasya twĩ ĩvinda twĩ o vaasa. Ĩĩ. Kĩwanza kĩĩ nĩ kĩthei. Ĩĩ. Myaka 3 nĩ mingĩ siasanĩ. Lakini nĩasya yĩĩ nĩ ĩvinda ya aka. Asante. Kwoou ketha nũenda kĩvĩla, ĩĩ, yĩĩ nĩ ĩvinda ya aka. Ĩĩ. Ĩsu nĩyo tone. Kwoou Damaris ya gazeti. Ndakĩtalĩ I'm very ready. Asante. Yeah. Nĩenda tũsome maũtũmani mavũthũ. Kana nĩenda ũnenge simũ itatũ syoka, nĩ kana nĩmanenge mwanya manene ndeto sya mũthya, na tũimina ũmũnthĩ. Nĩambĩa na mũtandao wa X, ve mũndũ wetawa at Ben the DJ. Easya, "This time, opposition ship is sinking at a high rate. Our man Kalonzo, within the next few months, will be nowhere. Already, Joho and Oparanya are the captain of the ship, and it will not dock anywhere. Meanwhile, as Kamba, let's remain united." Aya, Jennifer Mutuku, kwĩsĩla Facebook, Mũtongoi TV, nakwa ya Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Enda ũ like page, na wĩnĩ follow Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Jennifer Mutuku, "I like this. Ati Damaris watw'ĩka running mate, ndũkaũlwe nĩ kũsũvĩa mbaĩ. Congratulations, Doctor Damaris." Aya. Aya, kĩu kĩtonya kwĩw'ĩka. Mwathe Ken asya, "Presidency is money and numbers. Hii ya kukwama na kura ya Wakamba will take us nowhere. Let's not be driven by emotions. When the president said every Kenya shillings 10 bob of tax, Kenya shillings 7 bob is paying debts. There is no single members have said it's a lie." Asya, Azimio mayasya nĩ ũvũngũ. Who put the country in debts? Ehe, ũla walikile Kenya makoani nũũ? Ũsu akũlĩtye ũu. Honorable Benjamin Mulandi, ũyũ nĩ MCA wa ward ya Mũtongunĩ, Kitui West, county ya Kitui. Erastus Kithuka, I tell you for a fact, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka is the real bet. With Egima Raila Odinga and stepping out for AU job, Kalonzo lead the Azimio battalion and victory shall be served. Kalonzo Musyoka commands respect across the country, unlike Raila, who is equally hated as loved. Time for the third liberation is ripe. Baba has gave all his shots. He has tried, but now he is tired. He needs generals to pick from where he left. As Mbalili Nation, we need to unite under the leadership of Doctor SKM and front our son for the top seat. As a son of great Mutonguni Hills, I will definitely and fiercely fight for Kalonzo to take up the mantle of leadership of this great nation. We are going to unify against all the voices of darkness, poor governance, oppressive regime and taxation burden meted to poor Kenyans by Ruto and his worshippers. Long live undying spirit of Azimio, long live the brave spirit of comradeship, long live Mbalili Nation. Yours, Honorable Kilima, Mutonguni Ward. Ũmũnthĩ mheshimiwa waandĩka ũtũmani mwasa. Asante. Ũsu nĩ MCA wa ward, mũnana wa ward ya Mutonguni. Mheshimiwa wĩna mo. Joyman Musilu, in 2027, Kalonzo will pick Gladys Wanga as running mate, Joho as prime minister, and Ndindi Nyoro as treasury CS. Ruto ataenda home before voting. We, Kaloki Nzangi wa Kanani Butchery, Erastus kũũ tũmanthaa mbesa, Kaloki ve kĩndũ ũnatwĩlilwe nĩ kana athi kwa Ruto, anasiasa aa maitũ makĩtaa ũtwenjoy. Nĩkĩtomina maũtũmani, nĩsoma ala ndanasoma maũtũmani moo. Economist Theophilus Mathendo, ĩwe ndinasoma ũtũmani waku wa asyai. Ĩa Manzo, andi, eh? Andie nĩ waũni, ena Mutula Kilonzo Junior. Sisye mũmanthĩe mwana ũsu kĩw'ũ ĩndĩ. Aya, asante. Nase nĩsoma maũtũmani manini vyũ. Kũu nũkĩtoza simũ maũtũmani atano ngalĩko ya YouTube haraka haraka. Nyie nĩtawa James Manzo kuma Kitui na asya Kalonzo tosha. Nĩ sawa mũno James Mary. Joshua Mutua, madam wa George Mutoko, Manzo atavye mbaĩ ya Mũkamba nĩkĩ Raila ndenda kwasya Kalonzo tosha. Raila, aha. Aha. Ai. This means Kalonzo has to. Ai, ndũnaminũkĩle nesa. Aya. Bernard Makau, Erastus kũlya Manzo, ũsumbĩ ũkoka Ũkamba na ayĩw'a andũ mayasya nĩ vathei, ew'a ata? O, ũsumbĩ ũkoka Ũkamba na ayĩw'a andũ mayasya nĩ vathei, we ew'a ata? Easya ĩ ũndũ ũkwĩa Ruto, nĩ akwĩa maanisha ũu. Boniface Muya Manzo, wambĩĩa ũtwonia mũsumbĩ nĩ vathei, wĩona ũsumbĩ wooka kwitũ ũkanewa ndaĩa nũũ? For now is ni His Excellency William Ruto, respect inatosha. Okay. Asu nĩ andũ elĩ matũma ũtũmani ũvw'anene. Na ĩndĩ wa mũthya, aha, mũndũ ũsu, madam ũsu Damaris nĩ mũmaitha wa mbaĩ ya Mũkamba. Ayayaya. Sawa, David. Aya, twose simũ itatũ, eh? Kaninenge simũ itatũ peke yake, eh? Tũsie. Nĩkwatye mũina akoma syaisya, eh? Yes, Kanini? Kanini? Ehe, na namba ya Safaricom 0799870066. Nenda simũ itatũ peke yake tũmine. Haraka, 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 haraka. Ehe, simũ nĩyo. Kana ai simũ. Hello, Mũtongoi. Komokomi. Hello, Mũtongoi. Ah, we nena bwana. Wakũna simũ nena. Wakũna simũ nena. Sawa, sawa. Aya. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneenete naũ? Ũneenete na Jackson yani. Jackson kuma va? Nĩ vaa Ilovi lakini kwitũ nĩ Mwingĩ. Asante sana. Karibu Ĩkũmbĩnĩ. Nĩ mũvea ũmũnthĩ nĩw'a mũyo simũ ĩsyalika ndasaa kũkũna ĩvema. Ĩĩ, syĩthaa syĩ mbingĩ ũtataa ũmbaka ĩkesa ũlika, ũmũnthĩ yalika. Ĩĩ, yu ĩ. Nĩendaa kwasya ĩ. Ĩĩ. Ũndũ ũmwe nĩngwona Raila athi ethĩa nũkũthi. Na nĩ mboya sitũ athi. Ithyĩ ta Akamba. Tanie kwĩvanga nũndũ Kalonzo, ve ĩvinda tũkesa kwasya Kalonzo tonya. Ũu nithyĩ tũthiũke Kenya nesa. Tũmanthĩte kura. Ũndũ ũla ũngĩ wa kelĩ nĩ kana atongoi asu me vu nĩmeũneena nesa onthe. Lakini mũtongoi amina ũsakũwa, ũla wĩ kĩvĩlanĩ, ona Manzo twaĩle ũmũnenge ndaĩa, kwoou nake nanengwe ũsumbĩ ũla wĩvo ndaĩa. Athũkũme wĩa wake amine. Okay. Ũndũ ũla ũngĩ ngwendaa kũweta nĩ kana ve vinya mũsumbĩ wĩ kĩvĩlanĩ vaa Kenya, ti kũndũ kũngĩ, tũikakombea kũndũ kũngĩ. Vaa Kenya kumwa kĩvĩlanĩ. Twĩ o vinya sana. No, twĩkase lakini twĩ o vinya. Ĩĩ, ũsu nĩw'o woni wakwa. Asante. Okay. Aya, simũ ya kelĩ nĩyo, enda itatũ, itatũ kenda nĩkyaminũkĩlĩlya. Simũ ya kelĩ nĩyo. Simũ ya kelĩ nĩyo, simũ ya kelĩ. Hello, mũtongoi. Ai, mũtongoi. Nĩneenete nao. Nĩneenete Mawĩoo wa Tito kuma kũngĩ nĩ mĩtavonĩ. Karibu sana Mawĩoo wa Tito. Ĩĩ, vinya ĩ. Woni wakwa. Ete woni waku. Akamba ĩtĩ, Akamba nĩtĩenda Kalonzo atĩ vata nake. Ona ikakũnwa ũmũnthĩ, ona tĩkamũmbĩĩa ithyonthe Akamba. Ow'o Kalonzo kwa woni wakwa ndiona asumbĩka. Nyie nĩasya Kalonzo kekae umaalũka. Na yĩndwa na ũyĩsa ĩthĩa nĩwĩleete, ũndũ aũme ala angĩ melea, ũndũ Laila wĩleaa, na ũyĩsa ĩthĩa Laila ona ndeũkĩa mũndũ. No vembe ve na change. Lakini yu kũlivikĩĩa vu na atatolilya. Yes. Ĩinamba ũvikĩĩa. Nũndũ wa Laila ndeekũya na sioni akwata o njoo, akwata ũlongi kw'oko. Ĩĩ. W'o nĩkĩ ĩla ĩna Kalonzo ũlea mũkwata kw'oko akasya ũndũ nĩ ndwa ndekw'o, Kalonzo ĩwotiwa. Ĩĩ. Nĩwaĩlĩte ĩndwa asya, vala wathi ũmbanonĩ ena Kalonzo akasya ngesa ĩndwa ndekw'o, Kalonzo nĩwe ndia. Okay. Yu atatolilya Ruto. Ruto ene nĩkendwa na tekiniki mbingĩ sya siasa. Lilya mwĩĩtu inya Laila ũndũ vala ũnengiwe. Ĩĩ. Lilya mũndũ ũũ ũnembaa e mbunge ĩno ya Iyara nũnengiwe vandũ. Ĩĩ, Mathũki. Yu Ruto ve ũla ũkĩte aseũvĩtye wĩse ĩthe weseũvya. Na Ruto nĩsĩ nũkũka Ũkamba. Na Ũkamba ona andũ. Na nĩsĩ ĩla ũkũka Ũkamba nũndũ wambĩĩe Makueni. Yes. Nĩwĩwie ngavana Makueni nũkũmũkwata kw'oko amũetee maendeeo. Nyie nĩasya Akamba tĩkenda ũsumbĩ, tĩlika kũu andũnĩ, ke tĩkai kĩsumo tĩkamba ũvũĩwa kĩsumo tĩkewa tĩitonya ũka, tĩitonya, na tĩisyoka ĩngĩ kw'o. Ĩĩ. Tĩteũtũũa kũu kwĩthwa Akamba, ke mbee Mombasa tĩthi o kũla kwĩ Akamba. Ĩĩ. Na ndimwĩa Kalonzo anaĩ o kũu mathikonĩ kwitũ ĩ wa thanthatũ. Ĩĩ, yes. Na ndia maandũ Kalonzo manaĩ kanisanĩ. Na ĩtonaa mwanasiasa ume kanisanĩ ivika sokonĩ ĩla ĩvu vakuvĩ amba ũsiasa. Kalonzo nĩtĩnaũvoanisye tasya Kalonzo nũneekie naĩ nũndũ anaumie kanisanĩ aendete ĩmwe alea kũũngama mĩtavonĩ amba ũsiasa vu nũndũ kũnao nĩ mũthenya asoko andũ maumaa kĩla vandũ. Weethĩa andũ nĩmaneenete maiasya Kalonzo ndeaĩlĩte ũvĩtũka ũu aumĩte kanisanĩ na ndaũngama kyoko. Kwoou nĩasya ĩtĩ yove kavyũ ũthũlĩ Akamba kembwe ĩtĩenda kĩvĩla kembwe nũndũ nĩona tĩisiasa ta tĩteũkyenda. Ĩĩ, mina na mawĩa. Kĩla twĩenda ũtavw'a nĩ atongoi aa maitũ ma Ũkamba. Nĩ kĩla meenda twĩw'e. Ĩĩ. Na tĩiseka. Yes. Namo mayĩkwatĩla makwate ivĩla mateũkwata Kalonzo mbau tĩ yĩmwe. Asante sana mawĩa wa Tito kuma ngalĩko sya mĩtambonĩ. Mawĩa ethaa na ngewa mbingĩ. Na nĩ wĩoo. Aya, wa mũthya? Wa mũthya nũũ? Hello, mũtongoi. Tũmine nosu. Hello? Hello. Nĩneena naũ? Nĩtwa kwa Kalaa. Kalaa, umĩte ngalĩko yĩva? Nĩumĩte Mwingĩ, lakini nĩ vaa Nairobi. Aha, kwĩthukĩĩsya TV-nĩ ĩndĩ. Aha. Mwingĩ, lakini nĩ vaa Nairobi. Aha, ta woni kana ĩkũlyo, tũmine. Yu inĩthukĩĩsye na nĩngũtũngĩa Senator Manzo nũndũ wa, we nũneenaa point, nĩ matukũ ngwĩthukĩĩsya ĩkũmbĩ ya siasa. Aha. Na nũseo nũndũ nũteteaa mbaĩ. Nũseo tũkongama na mbaĩ itũ. Tũkongama na Kalonzo. Lakini ngwĩw'a kyeva mũno nũndũ wa madam ũsu wĩ vu, ndĩsĩ etawa ata madam ũsu. Etawa Nũkũkũna Damaris. Atongoi ma Akamba mũno. Ona ethĩwa wetetee ĩvia ĩla ũnengetwe, ĩvia ĩla ũnengetwe vala ũĩsaa, ti ũseo. Ti ũseo kũkũna Akamba. Okay. Asante, eh? Okay. Kala, haya, nĩ mũvea mũno. Kanini tuungamĩlya vue, tafadhali. Tumalizie hapo. Nĩ mũvea mũno kwa ala mwakũna simũ, kwa ala mwatũma maũtũmani. Nĩnĩsĩ mwĩ o aingĩ mũno ala mũendee na ũkũna simũ, ala mwatũma maũtũmani maingĩ ndinasoma onthe. Na ĩndĩ vaa ve ũtũmani wĩ vano ũlikile ũtũmĩwe mũno Mũtuku Alphonse, asya Akamba kũthi Kenya Kwanza. Ĩsu nĩ kambani ya ngũkũ na mbata, na no benefits. Twĩsĩ Kalonzo mpaka mwiso. Mũtuku Alphonse. Twĩmineni? Twĩna maũndũ maingĩ tũtonya ũneena, lakini twĩmine ũmũnthĩ. Kwoou, Senator. Nĩnew'a vau kĩndũ nakũlw'a. Ĩĩ, ndatĩka ĩmwe na wĩna ndeto syaku sya mũthya. Basi, tafadhali, yes. Nenda kwĩra Akamba yu kana siasa sya upinzani kuna ũu. Ũkethukĩĩsya ũndũ saa hii Trump ũtwaĩthanĩtye na Joe Biden. W'o wana siasa syĩ kaũ. Na Trump yĩ ĩngĩ asembethisye Mrs Clinton. Amũvũa na kũmũvũa amwĩtĩte masyĩtwa monthe nginya athi ũmũng'okya. Na siasa ikũna ũu. Keka Raila nĩwe ũsumbĩkĩte. Kaũla nthonetwe nĩ Ruto ndũtho waoneka nthĩ ĩno. Na yĩla Kalonzo asumbĩka, Ngai atũvikye kw'o. Pakethwa kaũ mwingĩ mũno Kalonzo e mũkũne nakwa ngamũtetea kwa nzĩa syonthe ila itonyekaa. Ũndũ kwĩw'aa Cheruiyot kũya mbunge, kana Duale, maitetea Ruto. Na atongoi ala me ũtongoinĩ makalea ũkelelw'a vekinyĩtwe nthĩ vyũ. Ta yu kwa ngelekany'o, mbesa ii syongelilwe kĩvandĩ, syongelwa birth certificate, syongelwa mũndũ aitwaana, na kĩndũ kyu kĩineetwe mbunge. No mpaka nĩkĩneene na nĩambĩanĩsya na Kindiki ũnĩ kwakya nũndũ nĩwe ũneekĩie mwĩao ũsu na ndaneete mbunge. Twĩtandĩkanĩa vaya, vandũ vekwĩtwa kambũ, ta vate ũndũ ũngĩ. Na nĩnatatie ũndũ vatonyeka ĩla Ruto ũnookie Makueni. Namũnenga ndaĩa ila syaĩlĩte. Na nĩtentha nakũnie siasa nthũku. Lakini nethĩa atĩ kanisanĩ, na no mpaka ona ĩla nĩnautuvĩie. We mwene anambĩie, nũke nĩmũkethye, nũndũ eew'a naneena kĩndũ correct. Kwondũ ũu, na ndĩnamũkethya, ndĩ na thĩna nake nye ta mũndũ. Lakini ĩla twoka maũndũ ma ene nthĩ, nĩngwenda ona stadium ya Ũnoa, nĩngwenda ona ũkĩe malĩ, nĩngwenda ĩw'a Thwake yĩ nthelu, andũ matekwĩkala vu syana sitũ ite ndĩve. Na tindaĩte mbesa nĩwaete namo mũndũ nde na mũsaala ũla wake wĩ mũvuko. Na Konza City nĩngwenda yĩ na mathĩna maingĩ mũno, na ene nthĩ ma vau nĩmesĩ, o athũkũmi mate aive, angĩ avute wĩa. No mpaka syĩndũ isu tũkalainisya na kenda ũkethĩa tĩinakengeka ta mbaĩ ya Mũkamba. Kwondũ ũu, nĩngwĩka ũndũ kyonthe kĩla kĩtonyeka, na nĩngũ advise ũndũ vatonyeka. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aume vaa Ũkamba, ndwamwĩie aume Ũkamba. Yu mũndũ ũũ wangĩĩ nentho enda Kalonzo oke mũkethie weka vu sokonĩ. Sahau, aendete ndaĩ kũe kanisanĩ nũndũ ithyĩ Ruto oka tũnaendie kanisanĩ, na andũ onthe manaĩ kanisanĩ. Kwoou namũekea, ndeew'a mũvĩtĩisye, na nĩtũkũthi, nĩtweeie Kalonzo naume Ũkamba, tũimwenda Ũkamba. Nĩtwenda ũmũtwaa kĩsimo kĩu ũweta, nĩtũkwenda kũi Garissa, nĩtũkwenda kũi kĩla vandũ. Twĩtye kula, na vinyanĩ wa Ngai, tũyosa ũsumbĩ wa Kenya. Thank you. Aya, ũsu senator wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo. Ũmũnthĩ nona vaa SMS nĩ mbingĩ, andũ masye na ngũĩ, ndisye na ngũĩ va asamasia ũu. Aya, tũkethĩa na ĩla ĩngĩ senator, twekiwa. Asante sana. Doctor Damaris, yes, please. Ndeto syaku sya mũthya tũmine tafadhali. Asante sana. Na nenda ũndũ Senator Maanzo wasya, asya enda nĩwatavya the president, na president nĩwĩsĩ, e aware what Makueni, andũ ma Makueni kĩla mekwenda. Na nũnamahakikishie na mũnuka wake mwene ĩyo, e ĩkanisanĩ. So nenda mweke kwasya kana president akĩtaa kũkenga andũ. Seriously. Maanzo, nenda kũkũlya genuinely. Wenda kwasya the president hakuna kitu amefanya after kuchukua usukani. Pau nĩ, yani, pau nĩ kũtulya ene nthĩ. Mũno, ũng'ei mwingĩ mũno, no. Ũnĩ wĩkĩte. I think, Senator, nenda wende, nenda weke kũkenga Akamba kana president. Mara nĩ ũyĩte, mara nĩ wĩkĩte ata. President ekĩte syĩndũ mbingĩ mũno mbaĩlu, the whole country. So nenda ũthuthye Akamba. Na nenda ũndũ wasya atĩ Kalonzo auma Ũkambanĩ, nũseo ũmũthuthye a try his best, a work hard, nĩkwĩthĩwa vo ti laisi come 2027. Na asante mũno nũndũ wa kavuso kau. Yes. Nĩkwatya nĩwosa mũsako. Definitely. Ĩsu ti ya kũmbĩĩra yini. Yeah. Nĩ samau. It's a good experience. Nĩkwatya, going forward. Nĩngũendeea na kũka kũka. Na ndimwetea goodies sya silikalĩ, ũndũ the president ũkũetea goodies Makueni. So andũ ma Makueni, mwakikisha kana president nũkũmwetea goodies nzeo sya leadership yake. Na namwĩa mũte metho kũtũ kwĩmbĩtya, and you watch this space. Yes, with this president's leadership. Yes, I know he'll deliver. Yes. Aya, ũsu nĩ Doctor Damaris Maweo, nĩ director wa KEMRI, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Doctor, no Damaris nũndũ wa kũka. Thank you. Kethania mũno, asyokethya ngalĩko ĩsu ĩngĩ. I will. Mũinde tũmine kwa ndatĩka nini vyũ. Nĩ asanti kwa mwĩthukĩĩsya, nĩasya ũndũ nĩnaĩtye vaa, mũsumbĩ ũla wĩ kĩvĩlanĩ nĩ President Ruto. Na mũsumbĩ ũla wĩ kĩvĩlanĩ ndathũkũmaa andũ ala mamũkũnie kula. Nĩ mũsumbĩ wa nthĩ yonthe. Na wasisya katiba kaitũ na mũtuo witũ wa demokrasia, ona wĩ katika opposition, mũsumbĩ akwĩta nũendaa na ũyĩw'a ũndũ ũkũkwĩa. Kwoou tũnengei mũsumbĩ ndaĩa na tũimũsapoti eke kĩla ũkwĩka. Na ala me katika opposition, ala nũndũ twĩwetea Ũkamba. Ketha nĩtũkwenda kwosa kĩvĩla kĩĩ kuma kwa mũsumbĩ ũla wĩkalĩle kĩvĩla, mpaka matukũ, nasĩ ketha matukũ 10 kaa kenda, mwai wa 8 2027, ĩla kula ikakũnwa. Etha mwana witũ kaa andũ maitũ nĩmekwenda kwosa kĩvĩla, no nginya maonany'e ĩla twĩtaa alternative leadership. Kwoou no nginya mambĩĩsye kwĩthonoa ta matonya kũnenga ene nthĩ a better leadership. Kwoou ndũtonya kwĩthonoa tonenga mbaĩ a better leadership ũikoma na silikalĩ ĩla ĩvo. Kwoou no nginya ũi respect mũsumbĩ ũla ĩvo, ũkambĩĩsya ũ create alternative leadership. Okay. Andũ matonya kwĩthukĩĩsya, na matonya kũmyona, na matonya ũmĩbelieve. Kwoou ketha nĩtũkwenda kĩvĩla, tũneene ũla wa w'o, na twasyoka vaa mũtheo, tũikũnũanĩa metho na ũw'o, ti ũvũngũ. Good. Ĩĩ, nũndũ andũ maasya, ĩla twĩka strategy twasya, ĩla wamina ũdiagnose thĩna nesa, ndakĩtalĩ nĩwĩsĩ, ĩla ũendaa sivitalĩ, wĩa ndakĩtalĩ ũumwa mũtwe, wĩw'a vana, ndakwĩaa nĩenda ũkũnenga ndawa na, akwĩaa enda ũkaumw'a nthakame, ũthimwe, tũmanye thĩna wa kyaũ. Kwoou twasyoka vaa ĩtina, twĩtumwe nthakame, tũmanye thĩna ĩmwe. Aya. Nĩ asante. Nĩ mũvea mũno, Doctor Mumo Mũinde. Vetawa Emani. Emani, na wĩtina mbele. Nĩ FM. Mbele wa Iema. FM wena mo nũkumĩla mĩtũkĩ we. Naoni andũ aingĩ vaa maingũlya, Kalonzo ajipange 2032 atafute umaarufu. Hakuna rais anaweza tolewa kwa kiti unless katiba. Absolutely. Ali Jack Musili atũmĩte mũtwe, ethĩĩtwe aitũma maũtũmani maingĩ mũno kabisa. Na yu nethĩa no nginya nĩ mũsomi wa ĩsu ĩmwe wa ũmũnthĩ watũmĩte maingĩ, na ala angĩ mũtũmĩte inyonthe nĩ mũvea mũno kwĩtha mũendee na mwatambanya naitũ mpaka twavika mũthya wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Ĩndĩ twĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo kwa niaba ya timu yonthe, ve timu ya Ndethesya Kwaĩlya Ĩkũmbĩ, cameraman nĩ Kevin, director Madam Winnie Kanini, matetheanĩsye na ndongoi Joseph Kĩtheka mwene mavĩvie, ũla waĩkĩĩthya kana maũndũ ma kũstream live, maũndũ me sawa. Graphics, Winnie Ndũnge aĩkĩĩthya kana graphics ĩ sawa, na ĩndĩ Sam Maunda, radio nĩ Mũtongoi FM, aĩkĩĩthya kana nĩmwaethukĩĩsya nesa. Kwa oyu, tiwa nesa, tũkethĩa na ĩla yĩngĩ tweekĩwa yĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa.